Shalom, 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 pep de Die. Right. Die met dan mo leker, donk mo fer enn exortasion a so pep. E lafondasion, labaz de mo mesaz, de mo exortasion, li pou baze, right, kom touzour, kom dabitid, right, selon Lezekritir. Amen. Donk, lafondasion, labaz de mo exortasion, li pou lor 1 Rwa, sapit 13. 1 Rwa, sapit 13. Donk, kouma toultan, mo dir zot, tou zafer ki nou fer, nou bizin konsilte Die avan. Tou zafer ki nou fer, nou pou manze, nou pou bwar, nou pou al laboutik, nou pou al travay, nou pou al legliz, nou pou priye, right, nou pou gagn relasion sexiel ek nou misie, ek nou madam, right, nou pou sorti avek nou fami, ek nou zanfan, right, nou zanfan pou al lekol. Tou seki nou fer, avan ki nou fer li, nou bizin konsilte Die avan. Nou bizin plas li dan lame de Leternel, dan lame di Sintespri, pou ki Die li pran kontrol, afin ki tou sa ki nou pou fer, li pas selon lavolonte de Die, selon lavolonte de Die e pou laglwar de Die. Amen. Donk, Segner, dan le nom de Zezi Kris de Nazaret, to met lor mo leker pou exort to pep, pou fer enn partaz avek to pep, pou partaz to parol avek to pep. Wi, Segner, to dir dan to parol, se n'est ni par mo lafors, ni par mo pwisans, ni par mo lintelizans, me se par ton Lespri. Ki tou koze ki mo ena pou koze dan sa mesaz la zordi, ki se pa mo lafors, se pa par mo lafors ki mo pe koze, se pa par mo lintelizans ki mo pe koze, se pa par mo pwisans ki mo pe koze, ki tou koze ki mo pe koze, mo koz selon le Sintespri, selon to volonte, afin ki to nom tousel li et eleve, li et glorifie, li et magnifie, o nom de Zezi Kris de Nazaret. Ranpli mwa, Sintespri, avek laplenitid de to lonksion. Ranpli mwa avek laplenitid de twa. Ranpli mwa avek to lonksion de Leternel, to lonksion dintelizans, to lonksion de sazes, to lonksion de lakonesans, to lonksion konsey, to lonksion lafors e to lonksion lakrint de Leternel. Afin ki kan mo pou koze, mo pa koz par momem, mo koz par to Lespri, par le Sintespri, pou laglwar de Leternel, o nom de Zezi Kris de Nazaret. Servi mo labous, Sintespri, kouma enn instriman, enn instriman de to laglwar, enn instriman de pwisans, afin ki le nom de Die tousel li et eleve, li et glorifie, li et magnifie, li et selebre, par seki mo pou fer, o nom de Zezi, par le san de Zezi Kris de Nazaret. Segner, dan le nom de Zezi Kris de Nazaret, laparabol de semer, se bann diferan leker. Bann diferan leker dan ki to parol li tonbe, dan ki Lekritir li tonbe. Alor, Segner, mo lev sak leker, sak leker ki pou ekout to parol, ki pou ekout sa mesaz la. Mo lev zot devan twa, mo plas zot dan to lame. Ed mwa prepar zot leker. Prepar sak leker ki pou ekout sa parol la, afin ki leker la li vinn enn later fertil. Enn later ki, kan lasemans, laparol ki enn semans, pou tom dan sa leker la, pou tom dan sa later la, li port de miltitid de fri. Kouma inn dir dan to parol, ki bann leker la, li port bann fri par 10, par 20, par 30, par 40, par 50, par 60, par 100, kouma inn ekrir dan to parol, afin ki to nom tousel li et eleve, li et glorifie, li et magnifie, o nom de Zezi, par le san de Zezi Kris de Nazaret. Ranvers tou bann forteres, bann loter, bann fo rezonnman ki ena dan bann lam, ki ena dan bann leker, ki pou tann sa parol la. Ranvers tou bann forteres, ranvers tou bann loter, briz tou bann fo rezonnman ki ena, ki kapav ena dan zot, afin ki laparol ki enn semans ki zot pou tande, li tom dan enn bon later e li port de miltitid de fri pou to laglwar, o nom de Zezi, par le san de Zezi. Donk, mo lir laparol de Die, 1 Rwa, sapit 13. Voici un homme de Dieu arriva de Juda à Béthel par la parole de l'Éternel, pendant que Jéroboam se tenait à l'autel pour brûler des parfums. Il cria contre l'autel par la parole de l'Éternel, et il dit : Autel, autel, ainsi parle l'Éternel. Voici, il naîtra un fils à la maison de David, son nom sera Josias. Il immolera sur toi les prêtres des hauts lieux, qui brûlent sur toi des parfums, et l'on brûlera sur toi des ossements d'hommes. Et le même jour, il donna un signe en disant : C'est ici le signe que l'Éternel a parlé : Voici, l'autel se fendra et la cendre qui est dessus sera répandue. Lorsque le roi entendit la parole que l'homme de Dieu avait criée contre l'autel de Béthel, il avança la main de dessus l'autel en disant : Saisissez-le. Et la main que Jéroboam avait étendue contre lui devint sèche, et il ne put la ramener à soi. L'autel se fendit et la cendre qui était dessus fut répandue, selon le signe qu'avait donné l'homme de Dieu par la parole de l'Éternel. Alors le roi prit la parole et dit à l'homme de Dieu : Implore l'Éternel, ton Dieu, et prie pour moi, afin que je puisse retirer ma main. L'homme de Dieu implora l'Éternel, et le roi put retirer sa main, qui fut comme auparavant. Le roi dit à l'homme de Dieu : Entre avec moi dans la maison, tu prendras quelque nourriture et je te donnerai un présent. L'homme de Dieu dit au roi : Quand tu me donnerais la moitié de ta maison, je n'entrerai pas avec toi, je ne mangerai point de pain et je ne boirai point d'eau dans ce lieu-ci. Car cet ordre m'a été donné par la parole de l'Éternel : Tu ne mangeras point de pain et tu ne boiras point d'eau, et tu ne prendras pas à ton retour le chemin par lequel tu seras allé. Et il s'en alla par un autre chemin, il ne prit pas à son retour le chemin par lequel il était venu à Béthel. Or, il y avait un vieux prophète qui demeurait à Béthel. Ses fils vinrent lui raconter toutes les choses que l'homme de Dieu avait faites à Béthel ce jour-là, et les paroles qu'il avait dites au roi. Lorsqu'ils en eurent fait le récit à leur père, il leur dit : Par quel chemin s'en est-il allé ? Ses fils avaient vu par quel chemin s'en était allé l'homme de Dieu qui était venu de Juda. Et il dit à ses fils : Sellez-moi l'âne. Ils lui sellèrent l'âne, et il monta dessus. Il alla après l'homme de Dieu, et il le trouva assis sous un térébinthe. Il lui dit : Es-tu l'homme de Dieu qui est venu de Juda ? Il répondit : Je le suis. Alors il lui dit : Viens avec moi à la maison et tu prendras quelque nourriture. Mais il répondit : Je ne puis ni retourner avec toi, ni entrer chez toi. Je ne mangerai point de pain, je ne boirai point d'eau avec toi en ce lieu-ci. Car il m'a été dit par la parole de l'Éternel : Tu n'y mangeras point de pain et tu n'y boiras point d'eau, et tu ne prendras pas à ton retour le chemin par lequel tu seras allé. Et il lui dit : Moi aussi, je suis prophète, comme toi. Et un ange m'a parlé de la part de l'Éternel et m'a dit : Ramène-le avec toi dans ta maison, et qu'il mange du pain et boive de l'eau. Et il lui mentait. L'homme de Dieu retourna avec lui, et il mangea du pain et but de l'eau dans sa maison. Comme ils étaient assis à table, la parole de l'Éternel fut adressée au prophète qui l'avait ramené. Et il cria à l'homme de Dieu qui est venu de Juda : Ainsi parle l'Éternel : Parce que tu as été rebelle à l'ordre de l'Éternel et que tu n'as pas observé le commandement que l'Éternel ton Dieu t'avait donné, parce que tu es retourné et que tu as mangé du pain et bu de l'eau dans le lieu dont il t'avait dit : Tu n'y mangeras point de pain et tu n'y boiras point d'eau, ton cadavre n'entrera pas dans les sépulcres de tes pères. Et quand le prophète qui l'avait ramené eut mangé du pain et qu'il eut bu de l'eau, il sella l'âne pour lui. L'homme de Dieu s'en alla et il fut rencontré dans le chemin par un lion qui le tua. Son cadavre était étendu dans le chemin, l'âne resta près de lui, et le lion se tint à côté du cadavre. Et voici des gens qui passaient virent le cadavre étendu dans le chemin et le lion se tenant à côté du cadavre, et ils en parlèrent à leur arrivée dans la ville où demeurait le vieux prophète. Lorsque le prophète qui avait ramené du chemin l'homme de Dieu lui apprit, il dit : C'est l'homme de Dieu qui a été rebelle à l'ordre de l'Éternel. Et l'Éternel l'a livré au lion, qui l'a déchiré et l'a fait mourir, selon la parole que l'Éternel lui avait dite. Puis s'adressant à ses fils, il dit : Sellez-moi l'âne. Ils le sellèrent, et il partit. Il trouva le cadavre étendu dans le chemin, et l'âne et le lion qui se tenaient à côté du cadavre. Le lion n'avait pas dévoré le cadavre et n'avait pas déchiré l'âne. Le prophète releva le cadavre de l'homme de Dieu, le plaça sur l'âne et le ramena, et le vieux prophète rentra dans la ville pour le pleurer et pour l'enterrer. Il mit son cadavre dans le sépulcre et l'on pleura sur lui en disant : Hélas, mon frère. Après l'avoir enterré, il dit à ses fils : Quand je serai mort, vous m'enterrerez dans le sépulcre où est enterré l'homme de Dieu, vous déposerez mes os à côté de ses os. Car elle s'accomplira la parole qu'il a criée de la part de l'Éternel contre l'autel de Béthel et contre toutes les nations, contre toutes les maisons des hauts lieux qui sont dans les villes de Samarie. Amen, amen. Parole de l'Éternel. Amen, amen. Aleluya. Gloire à Dieu. Amen. Amen. Donk, dan sa pasaz la, kouma nou trouve, right, sa pasaz la, li koz lor, right, lor lobeisans. Amen. Sa pasaz la, li koz lor lobeisans. Amen. Right, nou trouve dan sa pasaz la, right, donk mo pou pran li verse par verse, me zis mo pe fer enn rezime. Dan sa pasaz la, nou trouve ki ena de profet. Toulede sa de profet la, se bann profet de Leternel. Enn ladan enn vie profet, enn ladan enn zenn profet. Amen. Aleluya, gloire à Dieu. Donk, kouma souvan mo dir dan mo bann mesaz, donk, ena, kan nou koz laparol de Die, nou koz le logos e nou koz le rema. Le logos, se Lekritir, se laparol de Die, seki inn ekrir dan Labib, dan le text sakre, se sa le logos. Right, me le rema, se laparol de Die. Le rema osi, se laparol de Die, me se enn parol ki Die li manifeste li andeor so parol. Andeor so parol, me ki an akor avek so parol. An akor avek so parol ki ekri. An akor avek so parol ki dan Labib. Amen. Right. Le rema, dan ki fason ki Die koz avek nou, right, andeor le text sakre, Die kapav koz avek nou atraver nou panse. Li kapav amenn so panse dan nou panse. Amen. Parey kouma lediab kapav amenn so panse dan nou panse, kan enn dimoun al fer krim, kan enn dimoun al fer krim, se lediab ki met so panse dan panse sa dimoun la. Kan enn dimoun li al swiside, se lediab ki met so panse dan panse sa dimoun la. Amen, amen, aleluya. Me kouma eski lediab kapav amenn so panse dan panse enn lot dimoun? Atraver bann sorselri ki dimoun pe fer kont sa dimoun la, ki bann sorsie pe fer kont sa dimoun la, ki bann adverser pe fer kont sa dimoun la, ki bann lennmi pe fer kont sa dimoun la. Amen, amen. Donk, e pou enn sorselri rant avek enn dimoun, fode ki enn laport, fode ki enn laport ki ouver lor so lavi. Ki bann laport ki ouver lor lavi enn dimoun? Se bann Malgas ki dan li. Enn Malgas ki dan enn dimoun, e tou dimoun kan li nesans, pe inport ki nasion li ete, li kapav enn Indien, li kapav enn Sinwa, li kapav enn Malgas, li kapav enn Rodrige, li kapav enn Morisien, li kapav enn Franse, li kapav enn Amerikin. Tou dimoun kan li nesans, li nesans avek bann Malgas, li nesans avek bann lom for, li nesans avek bann familie, li nesans avek bann lespri dezo ki sort dan so fami, ki so bann paran, dan kote so mama, dan kote so papa avan li, ti pe servi, ankor pe servi, de zenerasion an zenerasion. Se sa bann laport. Parski boukou dimoun dan Rodrig, nou dir, "Ah we, kan mo ti anvi gagn lame travay, mo ti anvi vinn enn sorsie mo osi." Me ou pou trouve, konbien sorsie ki ou'nn trouve ankor pe mars dan kanson pers trou, ankor pe mars dan slip pers trou, ankor pe mars dan kilot pers trou, ankor pe mars dan rob pers trou, ankor pe mars dan savat atase lakord? Kifer? Parski mem dan lasorselri, ena bann limit, ena bann nivo dan lasorselri. Parey kouma dan lev de Die osi, ena dimansion ek dimansion, ena nivo ek nivo. Right, kouma ou trouve sa zenn om de Die la dan sa pasaz la, li'nn gagn enn oriantasion avek Lesintespri. Ou kapav, right, seki boukou dimoun fer erer dan Rodrig, right, boukou dimoun dir, si mwa la, get kouma mwa, frer Mark, mo pa enn paster rekoni. Dimoun pa tro krwar dan mwa. Kifer dimoun pa tro krwar dan mwa? Parski kifer, mo pa enn paster ki ena tit. Me pa bliye ki dan laparol de Die, dan le logos, dan le logos, bann text ki mo pou done, bann dimoun ki mo pou done kom referans, bann dimoun ki pa ti ena tit, me pourtan Die ti avek zot. Me pourtan, zot inn fer bann explwa, zot inn akonplir bann proues. Kifer? Parski Die ti avek zot. Parski atraver Ledie ki dan zot, zot inn akonplir boukou bann proues, boukou bann explwa, zot inn triyonf dan boukou bann batay, dan boukou bann konba. Premie lexanp ki mo pou site, se lerwa David. Lerwa David, kan lerwa Saoul, ki ti deza lor tronn, ki'nn win par Die, pa bliye, enn paster, li kapav enn paster inn win par Die, li kapav enn paster ki'nn otoproklame paster, ouswa enn paster ki'nn eleve par lom, li enn paster. Enn komiser, enn sef komiser, right, enn minis, enn premie minis, enn depite, li kapav inn vinn o pouvwar par lafors de Die, li kapav osi inn vinn o pouvwar par so prop lafors, par so larzan, par so pwisans, par so sorselri, par lafors enn lot dimoun osi, enn lot imin kouma li, enn lot dimoun ki ena pouvwar kouma li, me pe inport dan ki fason ki li vinn o pouvwar, li enn lotorite. Parski si Die pa ti anvi ki li vinn o pouvwar, li pa ti pou vinn o pouvwar. Amen, amen, alelouya. Mo pou pran lexanp lerwa David. Lerwa David, li ti lerwa. Kan lerwa Saoul dezobeir, right, Leternel dir avek leprofet Samuel, li dir ki, "Mo pa le tann koz Saoul ditou. Mo pa le tann koz Saoul, mo pa le tann koz sa boug la. Sa boug la, mo pa le trouv li dan mo fas, mo pa le trouv li dan mo figir." Parfwa, to kapav krwar ki to pe servi Die, to kapav pe loue, to pe adore, to kapav, wi, to pe dir, "Au nom de Jésus, par le sang de Jésus." To kapav pe ekout bann predikasion, to kapav pe fer lomonn, to kapav pe pratik lebien, right, me Die kapav pa avek twa. To kapav enn legliz, to kapav enn paster, enn profet, enn dokter, sipa konbien fidel ki sou to minister, ki sou to lotorite, ki sou to lonksion, me Leternel kapav pa avek twa. Mo lexanp ki mo pe pran pou mo afirm sa size la, pou mo konfirm sa size la, right, apiye lor le Logos, apiye lor laparol de Die, se lerwa David. Kan lerwa Saoul inn dezobeir, Die inn dir leprofet Samuel, "Mo pa oule tann sa boug la, mo pa le trouv sa boug la dan mo fas." Li dir, "Al dan lamezon d'Isaïe, e to pou trouv laba, to pou trouv enn lerwa. Laba to pou trouv mo lerwa." Amen, amen, amen. Alelouya. Reke sokatabara yatokayana mama. Reke tokayada braketeri bai. Aroketeri ba, arakoteri, ariki haramakaidori merei. Laba to pou trouv mo lerwa. To pou trouv mo lerwa. E ou pou trouve mem leprofet Samuel, le gran profet Samuel, kan linn al dan lamezon d'Isaïe, linn get par laser, linn get par laser. To kapav enn om de Die, to kapav enn paster pwisan, to kapav enn evanzelis pwisan, to kapav enn apot pwisan, to kapav enn profet pwisan, to kapav enn dokter de laparol pwisan, to kapav enn pret pwisan. Me selman kan Die avoy twa dan enn mision, to al par laser, to get par laser. Amen, amen, alelouya. Kan leprofet Samuel, linn al dan lamezon d'Isaïe, linn get par laser. Kouma linn get par laser? David, so sink frer ki ti solda. David ti ena sink frer ki ti solda. Zot ti enn bann atlet, enn bann atlet ki antrene, ti antrene. Me kan Samuel inn al laba, li, linn panse li, right, se enn dan sa bann gran frer David la ki pou vinn lerwa de Leternel. Kan linn fini montre, kan linn demann Izayi, right, be, montre mwa te fis. Izayi definitivman, linn montre sa bann fis ki atlet la. Me Die inn koz avek Samuel, linn dir Samuel, non, pa sa bann dimoun la sa. Se pa sa bann garson la sa. Right. Otomatikman, ou pou trouve ladan, kifer Izayi, linn montre leprofet Samuel sa bann garson la, parski David pa ti pou Izayi. David, se enn zanfan batar. Dan bann lepok Labib, ti ena boukou bann linses, ti ena boukou bann adilter, lot gard mari kamwad, lot gard fam kamwad, parey kouma dan Rodrig koumsa la. Ena boukou kontan rann servis. Ena boukou bann zardinie ki kontan okip zardin zot kamwad. Me defwa, zot pa okip zot zardin, zot al okip pou zot kamwad. Me apre lerla, zot trouv drol ki lot zardinie pas dan zot zardin, al plant enn fler dan zot zardin, plant enn fler roz dan zot zardin. Amen, amen, alelouya, gloire à Dieu. Right. Izayi, right, ti kone ki lerwa David, right, se pa so garson, se pa so vre garson. Akoz samem ki fer ki toukour zot ti maltret li. Ki Izayi, ki so bann garson, ti maltret David. Ti pran David pou enn ninport, ti pran David pou enn vorien, ti pran David pou enn mwin ki rien, right? Me pourtan, fer li al vey mouton, fer li al vey kabri laba dan dezer laba. Toukour li res andeor. Kouma li vini, tou li savan, tou li anplis. Right? Me pourtan, me kan inn montre so bann garson, Die inn dir leprofet Samuel, amen, amen, alelouya, se pa sa. Right? Parski mo pa get par laser, mwa. Mo pa get kouma bann zom gete mwa. Mo pa get kouma bann imin gete mwa. Se mwa Leternel. Kan mo gete, mo get profon, mo get leker, mo get lam, mo get lapirte de lam, mo get lapirte diker. Se sa ki Die inn gete. Kan Die gete, li get lobeisans. Kan Die swazir so win, li pa get kouma bann imin gete. Ah, sa bann fami intel sa, sa bann fami ena larzan sa, sa fami komiser sa, sa fami sef komiser, sa fami ek premie minis, sa fami ek minis, sa fami ek bann departmental head. Non, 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 non. Erezman pou mwa. Erezman pou mwa ki kan Die li swazir, kan Die li elir enn kikenn, kan li elir enn win, li pa get kouma bann imin gete, li pa get kouma bann zom gete. Non, li get profon, li get dan leker, li get dan laprofonder du cœur, li get dan laprofonder de lam, li gete kantite pir ki to leker pir, li gete kantite pir ki to lam pir, e li gete kantite obeisan to obeisan anver so lalwa, anver so bann komandman, anver so bann regleman, anver so bann ordonans, anver so bann presep. Li gete Bondie, si kan li get twa, li trouv so limaz atraver twa? Eski li trouv so limaz atraver twa? Me pourtan, kan Die ti get lezenn David, e David ti ena forse, forse 15 an, 16 an. David ti ena forse, forse 15 an, 16 an. Me pourtan, kan Die inn gete, Die inn trouv li lerwa. Die inn trouv sa ti gringale la lerwa. Kifer? Parski kan Die inn gete, li pa get kouma zom gete, li pa get kouma imin gete. Imin, kan li pou elev enn kikenn, li get enn kikenn ki, li elev enn kikenn ki dan so klan. Li elev enn kikenn ki parey avek li, ki ena bann similaritid avek li. Li get bann kikenn ki li kapav kontrole, ki li kapav manipile pou li met dan pouvwar. Me si enn kikenn diferan avek li, si enn kikenn li konn so lotorite, si enn kikenn li kone ki li ete an Zezi Kris, difisil pou bann lotorite de se mond, pou bann lotorite de sa lepok prezan la, li elev sa kikenn la, parey kouma lerwa David. Bann frer David, papa David, ti trouv David savan. Ti trouv David enn indezirab. David ti enn zanfan indezirab. Si to enn zanfan indezirab, trouv to lafors atraver minister lerwa David. Trouv to lafors, trouv to exortasion atraver mision lerwa David, atraver lavi lerwa David. Parski lerwa David ti enn zanfan batar. Lerwa David ti enn zanfan ki li ti santi li rezete. Me selman, lerwa David ti ena enn diferans. Ki diferans lerwa David ti ena? Lerwa David ti ena Die. Li ti krwar dan Die. Li ti krwar dan Leternel. Toultan ti ena enn mo de louanz, enn mo adorasion, enn mo de louanz, enn mo d'adorasion lor so lalev pou Leternel, an omaz a Leternel. Akoz samem ki fer ki Die inn swazir li. Parey, ena boukou dimoun anvi ki Die servi zot, anvi vinn enn gran profet, anvi vinn enn gran paster, anvi vinn enn gran apot, anvi vinn enn gran dokter de laparol. Me pourtan, zot pa oule dekonekte. Zot pa oule dekonekte ek lemond. Zot pa oule dekonekte ek leplezir dimond. Zot pa oule dekonekte avek laser. Zot pa oule dekonekte avek leplezir de laser. Parski Labib li kler. Si to kontan laser, to enn ennmi de Die. Si to kontan laser, to enn ennmi de Die. Laser, li enn die dan limem. Laser, li ena bann zev. Se laser ki amenn twa dan livrongri. Se laser ki amenn twa dan lepese. Se laser ki amenn twa dan linsoumision, dan ladezobeisans. Se laser ki amenn twa pou pa lir laparol de Die, pou pa konfes laparol de Die, pou pa mars dan laparol de Die, selon laparol de Die. Se laser ek so bann zev ki anpes twa krwar dan laparol de Die e krwar dan bann kikenn ki pe pres laparol de Die. Laser dan limem, li enn die, e laser li form parti de twa, parski sak dimoun li divize an trwa parti, lespri, lam e laser. Labib dir o e for ki sel lespri ki temwagne ki to enn anfan de Die. Me to laser ek to lam, si lespri, si to pa al dan laparol, si to pa ena enn mo de louanz, enn mo d'adorasion pou sa Die Treo la, to laser ek to lam pou dominn lor to lespri. E lerla mem ki to pou al aterir dan lanfer. Lerla mem ki to pou al agonize dan lanfer, parski laser ek lam, li amenn twa dan divertisman. Li amenn twa dan laprostitision. Li amenn twa dan tou bann zafer ki elwagn twa avek sa vre Die la. Li amenn twa dan lidolatri. Li amenn twa pou ador dimoun. Li amenn twa pou ador lekip foutbol. Li amenn twa pou ador bann stati. Li amenn twa pou ador bann dimoun mor. Li amenn twa pou ador bann imaz taye. Li amenn twa pou ador bann fo die. Li amenn twa pou abandonn Leternel. Li amenn twa pou abandonn Leternel. Amen, amen. Aleluya, glwar a Die. Lerwa David ti enn zanfan rezete, enn zanfan abandone, enn zanfan, right, ki ti santi li tousel, enn zanfan rezete, enn zanfan non dezirab. Right, aster mo kestion. Pouki leprofet Samuel, li'nn dir avek Izai, eski to pena enn lot garson? Eski zot pa panse ki fode Die inn revel Samuel ki ena enn lot garson ankor? Parski kan li'nn demann Izai si ena enn lot garson, Izai inn dir li wi, le petit David. Me li ti kapav dir li non. Right. Le minister, right, le text ki mo pe aborde zordi, li koz lor kan nou al dan minister, nou bizin al dan minister avek larevelasion. Nou bizin al dan minister avek lakonfirmasion. Nou kapav pe demann Die enn kiksoz. Nou kapav pe demann Die enn kiksoz, toultan nou bizin, si nou panse Die inn koz avek nou, donn nou enn repons. Fer koumadir nou dir, "Eh be, Segner, be, mo anvi al Moris." Mem swar, ler ou al dormi, right, ou trouve, Die fer ou rev enn rev ki ou pe al Moris. Ouswa ki enn anz pe vinn koze ou, dir ou al Moris. Die dakor ki ou al Moris. Ou pa kapav kontant ou de sa rev la. Ou bizin kestionn sa rev la. Ou bizin kestionn sa rev la. Mem si ou dan ou santi ki Die ki pe koz avek ou, ou bizin demann Die, ou bizin dir Die, be, Segner, be, si vreman twa ki pe koz avek mwa, atraver sa rev la, donn mwa enn konfirmasion. Kifer toultan ou bizin demann enn konfirmasion, mem si ou santi Die inn donn ou enn repons, mem si ou santi Die ki'nn koz avek ou, ou ki pe koz avek ou? Kifer toultan ou bizin rod enn konfirmasion? Parski ena trwa lavwa ki koz avek enn om. Ena trwa lavwa ki koz avek enn om. Ena lavwa de lom, ena lavwa de lom. Lavwa de lom, se so laser, se so lam ki koze. Parski lintelizans, lemosion, santiman, lemwa, lakoler, karakter, tou sa bann zafer la, li trouv dan lam. Lam, li enn Die dan limem. Laser, li enn Die dan limem. Akoz samem ki fer ki Die dir, right, si enn kikenn li kontan laser, right, li enn lennmi de Die. Si enn kikenn li kontan le plezir de laser, li detes Die. Parey pou lemond osi. Labib dir si ou kontan lemond, ou enn ennmi de Die. Si ou kontan le plezir di mond, ou enn ennmi de Die, ou deteste Die. Si ou kontan le plezir di mond, ou deteste Die. E li vre sa. Si enn dimoun li kontan labwason, eski li pou le swiv Die? Eski li pou le abandonn labwason pou li al legliz? Eski, fer koumadir enn dimoun ki kontan labwason, right? Die met enn sitiasion devan li, enn kikenn, enn premie kikenn vini avek enn gro bonbonn, enn gro bonbonn Seven Seas, avek enn lot kikenn vini avek laparol de Die, li dir, "E, nou, ki to le la? Bwar Seven Seas, ouswa nou lir laparol?" Mo sir e sertin ki sa kikenn la pou dir, "E, donn nou, nou al bwar sa bonbonn Seven Seas la." Kifer? Savedir se enn kikenn ki li dan le plezir de laser. Livrongri, li form parti di plezir de laser. Laprostitision, ladilter, lafornikasion, lakipidite. Lakipidite, tou sa bann pese la. Linfami, tou sa la, li trouv, right, li tom dan bann, li amenn nou dan bann plezir de laser. Li amenn nou dan bann plezir di mond. Amen, amen. Alelouya. Gloire à Dieu. E ki fer ki sa bann zafer la, nou al dan sa bann zafer la, right, livrongri li dominn nou, se akoz bann lespri de fami, akoz bann familie, akoz bann malgas, akoz bann lespri de zo. Kifer? Parski kan nou nesans, nou pa'nn detas nou ek sa, nou pa'nn renons sa nou. Parski kan nou nesans, Labib dir ki nou erit bann venn manier de viv de nou fami. Right? Kan nou ena fami, so papa ti vakabon, so granper ti vakabon, so aryer granper ti vakabon, so aryer aryer granper ti vakabon, li osi li vakabon. Kifer? Bann venn manier de viv ki nou erite de nou mama, de nou papa, de nou bann granper, de nou bann anset, depi Adan. Amen, amen. Me fode nou renons sa. Eski nou pre pou renons sa? Eski nou pre pou separ nou avek sa? Akoz samem ki fer ki Zezi inn dir, "Je suis venu pour apporter l'épée et non la paix. Je suis venu pour amener la division." Ladivizion ant enn papa ek so garson, ant enn mama ek so tifi, ant enn belmer ek so belfi, ant enn boper avek so zann. Kifer? Parski ou pou trouve ki, pou ki Die kapav servi ou pwisaman, pou ki ou kapav monte avek Die, ou kapav vinn pran batem, ou kapav vinn batize, ou kapav parl an lang, me pou ki ou res pran lanvol kouma enn zenn eg avek Die, fode ki ena enn etap dan ou lavi ki apel ladekoneksion. Li form parti dan le kat zekol d'Abraham. Li form parti dan le kat zekol d'Abraham. Premie lekol d'Abraham, se ladekoneksion. Parski Die ti dir, lamars de Die avek Abraham inn koumanse kan Die inn dir Abraham, "Quitte ta patrie, quitte ton pays et quitte la maison de ton père." Akoz samem ki fer ki Zezi inn dir, "Je suis venu pour apporter l'épée et non la paix. Je suis venu pour apporter la division." Pou amenn divizion ant enn papa ek so garson, ant enn mama ek so tifi, ant enn belfi ek so belmer. Kifer? Parski ena bann venn manier de viv ki nou erite dan nou mama, dan kote nou mama, dan kote nou papa. Tan ki nou ankor atase avek lakaz nou mama, avek lakaz nou papa, ena bann nivo, ena bann dimansion ki nou pa pou resi atenn avek sa vre Die la. Ou le ou pa ou le, se enn verite sa. Abraham, kifer Die inn dir li, "Quitte ta patrie, quitte ton pays, quitte la maison de ton père"? Parski dan sa pei, dan sa patri kot Abraham ti reste la, ti ena lidolatri. Papa Abraham ti enn sorsie. Konbien dimoun dan Rodrig la, li kaptif? Li'nn batize, wi. Li parl an lang, wi. Me selman li ankor kaptif. So zanfan pe gagn zanfan dan lakaz. So fwaye pe kase. So mari adilter. So mari ivrogn. So mari voler. Kifer? Kifer to'nn batize twa? Labib li kler. Kan inn batiz twa, Labib dir kan inn batiz twa, kan inn plonz twa anba delo, to bann vie om, to bann malgas, to bann lespri de zo, ki to'nn erite dan to disan, de to nesans, depi lakaz to mama, depi lakaz to papa, li bizin res anba delo. E kan ti res anba delo, zis to lom nouvo ki bizin sort andeor delo. Savedir le Christ qui est en toi bizin sort andeor delo. Se le Christ qui est en toi ki donn twa lotorite, pouvwar pou sas bann demon, pou mars lor serpan, pou mars lor skorpion. Fode pa ki nou detronp nou. Si ou trouv enn om de Die pe dir li, li'nn geri twa, kit sa legliz la ale. Si to trouv enn om de Die ou enn fam de Die pe dir, "E, mwa ki'nn geri intel, mwa ki'nn elev intel, mwa ki'nn fer intel monte," kit sa legliz la ale, parski se pa li ki geri dimoun, se pa mwa ki geri dimoun, se pa enn om ki geri dimoun, se le Christ qui est en toi ki geri dimoun, se le Christ qui est en toi ki fer bann mirak. Si ou trouv enn om de Die ou enn fam de Die, li fer bann propo koumsa, li tenir bann propo parey, kestionn Die, fer Zeremi 33, le verset 3, invoque l'Éternel dans son âme et dis à Dieu, amène-toi dans la profondeur de son âme, revel twa tou bann mister profon ki ena dan lam sa om de Die la ou sa fam de Die la, e to pou trouve twamem twa. E to pou trouve twamem twa, ena bann fas kase. Ena boukou bann om de Die, ena boukou bann om de Die ki zot servi bann lespri dezo, zot servi bann lespri lasorselri, bann lespri ki, bann pwisans ki trouv dan lamer, ki trouv dan larivier, ki trouv dan ladig, ki trouv dan lak. Akoz samem ki fer enn de bann rezon ki fer bann larivier dan Rodrig inn sek, ki fer, akoz ena boukou dimoun inn fer bann sorselri dan bann larivier, inn fer bann sorselri dan bann larivier, inn invok bann lespri dezo, inn invok bann lespri dezo, inn invok bann lespri, bann pwisans ki dan lamer, bann pwisans ki dan larivier, bann pwisans ki dan ladig, bann pwisans ki dan lak, bann pwisans ki dan bann rezervwar. Amen, amen, alelouya. Akoz samem ki fer ki mo dir, lev de Die kan nou fer, nou bizin ena disernman, nou bizin ena revelasion. Me pou nou gagn disernman, pou nou gagn revelasion, nou bizin kestionn Die. Nou bizin remet noumem an kestion a sak kout. An tou tan, an tou lie, nou bizin remet noumem an kestion. An kestion, nou bizin kestionn, nou bizin kestionn lor noumem. Tel aksion ki mo'nn fer, eski li bon? Tel parol ki mo'nn dir, eski li bon? Toultan nou bizin remet noumem, nou bizin al profon lor noumem. A lerla ou pou trouve lorgey pa pou rantre. Lerla ou pou trouve oter pa pou rantre. Lerla ou pou trouve gran nwar pa pou rantre. Lerla ou pou trouve larogans pa pou rantre. Ou bizin kestionn lor oumem. Lev de Die kan fer, fer par revelasion, fer par disernman. Me pou gagn revelasion, pou gagn disernman, ou bizin kestionn Die. Ou bizin, tou kiksoz ki ou fer, ou bizin kestionn Die. Ou pe al dan enn legliz, ou bizin poz Die kestion, eski ena twa dan sa legliz la? Eski ena twa dan sa legliz la? Eski vreman to anvi ki mo al dan sa legliz la? Pa dan tou legliz ki ena Die. Malgre ki ou tann zoli, zoli louanz, zoli, zoli adorasion, kouma ou pou trouv sa? Labib dir, on reconnaît l'arbre à ses fruits. Me kouma se fetil to pe al legliz tou le lindi, tou le merkredi, tou le vandredi, tou le dimans, to pe al legliz, me selman to piti gagn zanfan dan lakaz? Linses dan to lakaz, frer ek ser pe dormi ansam, papa ek piti pe dormi ansam, mama avek zanfan pe dormi ansam. Mama ek garson pe dormi ansam. Dan Rodrig ena sa bann zafer la. Me pourtan pe al legliz tou le dimans. Pe pran Lasint-Senn, pe donn ladim e lezofrand. Me pourtan, ladim e lezofrand, ena delivrans dan ladim e lezofrand. Ladim e lezofrand, se enn adorasion. Ladim e lezofrand, li pa pou om de Die sa. Ladim e lezofrand, li pa pou enn om sa. Si ou al lir dan 1 Kronik 29, apartir le verse 17, ou pou trouve. Parski ladan ou lir li, apartir verse 11 ziska 17, 1 Kronik 29, verse 11 a 17. Ou pou trouve lerwa David dir, sa larzan la, avan ki sa larzan la ti vinn pou mwa, li ti deza pou twa. Sa larzan ladim la, ena dir, non, non, mo larzan sa. Eski larzan la pou twa sa? Avan larzan la ti vinn dan to pos, li ti deza pou Die li. Parski Labib kler, Labib dir kouma tou lor, tou larzan, tou diaman, tou pier presiez, li pou Bondie. Minister kan nou fer, nou fer par revelasion, par konfirmasion. Ena boukou ale al dan bann legliz, apre paster al ris tou lonksion zot, ris tou zot dibien, ris tou zot boner, ris tou zot planet. Ler inn amare lipie latet, ler latet, lipie, lame inn amare, lerla vini, vinn dir frer Mark, "E, frer Mark, priy pou mwa, frer Mark. E, frer Mark, priy pou mwa." Ler vini la avek fardo, koumadir mo partaz fardo li. Non, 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 non. Tou kiksoz ki ou fer, ou bizin fer par revelasion. Tou kiksoz ki ou fer, ou bizin ena disernman ou fer. Avan ou al dan enn legliz, avan ou swiv enn paster, apre de tout fason, ou pa swiv paster, ou pa swiv lom, ou swiv Die. Ou bizin, avan ou al dan enn legliz, si ou gagn revelasion pou al dan enn legliz, ou bizin kontign priy lor la, ziska Die revel ou dan ki legliz ou pou ale. Pa dan tou legliz ki ou ale, ou al kit ladim. Ena, li dan enn legliz la, li fer koumadir li dan enn legliz A. Enn profet vini sort deor, vini, li donn so ladim dan legliz sa profet la. Enn lot profet vini sort deor, vini, li donn so ladim dan, non, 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 non. Ladim, ou pa ka, ou enn adilter la, ou enn prostitie. La, si ou marye la, ou kapav ale, ou al dormi ek tou fam. La, si ou marye la, ou ale, ou al dormi ek tou zom. Non, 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 non. La, ou kriye tou zom ou mari? Ou kriye tou fam ou fam? Non, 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 non. Right. Ou bizin demann Die. Dan ki legliz to anvi ki mo al kit mo lofrand? Dan ki, parski mwa, revelasion ki Die ti donn mwa, Die ti dir mwa, dan mo zorey, mo ti tann li dan enn fason odib, veille sur ton vase et veille sur ton huile. To vaz, se to lekor, se to lam, se to lespri. E to lwil, se lonksion ki Die inn devers dan to lavi depi to nesans. Lonksion, to lwil, se lonksion ki Die inn devers dan to lavi avan mem to nesans. Parski kan Die inn koz ek Zeremi, li inn koz ek nou tou ki vivan lor later. Avan mem ki to ti ena enn form dan vant to mama, je te connaissais et je t'appelais par ton nom. Savedir, avan mem ki to mama ti kone ek to papa ti kone pou gagn twa, Die ti deza konn twa. Amen, amen. Alelouya, gloire à Dieu. Right, ou pou trouve ki kan leprofet Samuel inn al rwar David, right, li inn al avek laser. Me Die inn koz avek li. Me ki bon avek leprofet Samuel, toultan ti kontan konsilte Die. Parey kouma David, li ti kontan konsilte Die. Kifer Die dir David est l'homme selon son cœur? Parski David, li fer boukou pese li, me sak fwa ki li pese, li santi ki li fer pese, li repanti. Hein, li retourn ver Die, li aksepte so fot, li demann pardon pou so fot, e li retourn ver Die. Li fer li tipti devan sa Die la. Me par kont, ena dimoun lor later dan lepok ki nou pe viv la, right, ler to al dir zot enn zafer, kifer akoz li enn vie profet li, akoz 20 an li paster, akoz 25 an li paster, li pa pou dakor enn tipiti kouma frer Marc vinn dir li enn kiksoz. Li pa pou dakor ki enn zenn profet vini vinn dir li enn kiksoz. Non, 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 non. Li pa pou dakor sa li. Right, kifer? Li ena 25 an paster, li ena tit li. Tou dimoun kone ki li ena legliz, tou dimoun kone ki li enn paster, enn le vie profet. Ou pou trouve ki ladan, le zenn profet, li'nn trouv lamor kifer? Akoz li'nn ekout le vie profet. Se lavwa de Die ki nou bizin koze. Akoz samem kifer, ki mo dir toultan, tou kiksoz ki nou fer, nou bizin ena revelasion, nou bizin ena disernman. Amen, amen, alelouya. Sa zenn profet la, li ti bizin kestionn Die, ler sa vie profet la vinn koz avek li. Li ti bizin kestionn Die, eski vreman twa ki pe koz atraver sa profet la? Eski vreman twa ki pe koz atraver sa vie profet la? Ena boukou dimoun li, mo montre ou kouma boukou kretien gagn lasit dan Rodrig, pe gagn lasit, pe gagn laont lor laont dan Rodrig. Zot zanfan pe tom ansint dan lakaz, zot pe gagn lesek lor lesek, malgre ki parl lalang, malgre ki priye toulezour, malgre ki pe donn ladim, malgre ki pe pran Lasentsenn. Me get Lasentsenn. Ena dimoun pe al pran Lasentsenn, koumadir pe bwar zis enn gol, koumadir pe bwar zis RS. Non, Lasentsenn, ena pwisans dan Lasentsenn. Pe inport ki to servi, dipin rasi, lafarinn griye, right? Pe inport ki to servi pou Lasentsenn. Pe inport ki fri de lavi to pe servi kom divin dan Lasentsenn. Pe inport ki dipin ki to pe servi dan Lasentsenn. Dan Lasentsenn, ena pwisans dan Lasentsenn. Kan nou pe bwar Lasentsenn, nou pe manz Lasentsenn, nou pe bwar e nou pe manz lesan de Zezi. Ena delivrans dan lesan de Zezi, Labib kler, dan Ebre 11. Sel disan ki parl mie ke lesan d'Abel, se lesan de Zezi Kris. Mo pa kone ki disan verse kont twa dan lasorselri. Mo pa kone ki disan ki'nn verse kont twa dan lafranmasonri, dan lokiltis, dan lesatanis. Me pa bliye ki ena enn disan ki koz pli for ki sa bann disan la. Pe inport ki disan ki'nn verse kont to nom. Pe inport ki disan ki pe koz kont to nom, ki pe koz kont to letwal, kont to planet, kont to lam, kont to destine, kont to elevasion, kont to grander. Pe inport ki disan ki'nn verse pou blok twa, pou limit twa, pou kontrol twa, pou anpes twa avanse, pou anpes twa progrese, pou anpes twa eleve. Ena enn disan ki kriy pli for ki sa bann disan la. Se lesan de Zezi Kris, lesan de lagno imole, lesan de laviktwar. Amen, amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Ou pou trouve ki, kan Samuel li'nn win David, David ti enn lerwa, me David pa ti ena tronn. David ti enn lerwa, me li pa ti ena tronn. Saoul ti enn lerwa, li ti ena tronn, me li pa ti enn lerwa pou Die. Lezom, bann Izraelit ti kone ki Saoul ki zot lerwa. Me selman Die pa ti avek Saoul. E al lir Labib, ou pou trouve kouma Saoul ek so garson Zonatan, kouma zot mor vilin, kouma zot mor bet. Kouma zot mor bet. Kan to pena Die, to pou gagn lasit. To kapav enn tit twa. To kapav enn vie profet twa. To kapav enn vie paster twa. To kapav enn gran paster twa. To kapav enn gran profet, enn gran apot, enn gran evanzelis, enn gran sakrifikater. To kapav enn gran pret. To kapav enn gran bishop, enn gran arkbishop. To kapav enn gran reveran. Me si pena Die avek twa, si Die li pa avek twa, si lafors divinn li pa avek twa, si lesie li pa avek twa, David, to pou gagn lasit twa. To kapav pa gagn li zordi, to kapav pa gagn li demin, to kapav pa gagn li apre demin, me to pou gagn lasit. To ou tar to pou gagn lasit twa. To ou tar to pou dan lahont twa. Me leproblem dan Rodrig, ena lorgey. Kifer legliz pa avanse, kifer legliz pa progrese? Se akoz lorgey, larogans dan legliz. Lorgey dan legliz, larogans dan legliz. Akoz lamantalite di krab. Dan bann legliz Rodrig ena lamantalite di krab. Dan bann fami Rodrig ena lamantalite di krab. Si ou pran enn krab, ou met li dan enn bokal, krab la pou resi sort dan bokal la, li. Li kapav fer inpe zefor, me li pou resi sort dan bokal la, li. Me si ou pran sink krab, ou met dan mem bokal, ni enn pa pou resi sorti. Kifer? Parski kouma enn ariv lor rebor bokal, lot pou gob lapat pou redi. Lot pou gob lapat pou redi, pou fer lot la retourn dan lefon pou li, li resi mont lao. Ah, se sa mantalite ki ena dan Rodrig ki anpes ki Rodrig avanse. Se sa mantalite ki fer ki kouma enn kikenn, tan ki li pena pouvwar, tan ki li pena pouvwar, tan ki li pena lotorite, tan ki li pena lapwisans, li pou koz zoli zoli koze twa li. Me kouma li gagn pouvwar, kouma li gagn lapwisans, li koumans kras twa, li koumans pil lor twa, li koumans pil pil lor twa, li koumans dans dans lor twa, li koumans met tou sort kalite blam lor twa, tou sort kalite fos tit li mete lor twa. Me pa bliye, seki Bondie dir ki to ete, samem ki to ete. Right, mo revinn lor laparol. Amen, amen, aleluya, gloire à Dieu. Right, minister, se enn minister de revelasion, se enn minister de diserneman. Amen, amen. Aleluya, gloire à Dieu. Ou pou trouve 1 Rois 13, right, verset 1. Voici un homme de Dieu arriva de Judée à Bethel par la parole de l'Éternel, pendant que Jéroboam se tenait à l'autel pour brûler des parfums. Right, donk, ou pou trouve ki Zeroboam ti enn lerwa dan Izrael. Me se ti enn lerwa ki linn swiv bann move simin kouma so papa, kouma so bann anset. Dan Izrael, toultan inn ena bann dezobeisans. Ki bann dezobeisans toultan inn ena dan Zerizalem, dan Izrael, se lidolatri. Right? Bann, parey kouma dan Rodrig, boukou dimoun kontan lasorselri. Ena dimoun toulezour vini avek 3000 roupi, 5000 roupi kot sorsie, me pa tourn nanye. Pa tourn nanye, pena disernman, pena revelasion. Ay, pa rod disernman, be, mo pe vinn kit larzan kot deviner la, ba. Eski mo pe trouv kiksoz avanse dan mo lavi? Ay, ouswa deviner la, dir twa, wa, dan tan 1000, li pou met enn malgas et twa. Me met malgas et twa la, ler met malgas et twa, zis li tousel ki trouve. Twa, to pa trouv nanye, twa. To pa trouv nanye, to pa tann nanye, to pena vizion, to pena nanye, li tousel ki trouv tou. Li dir twa lespri la, li dir tel zafer, tel zafer. Li dir twa lespri la pe travay. Ay, be to pa kestionn to mem. To pa remet to mem an kestion. Ah, eski sa larzan la, mo pa pe depans sa larzan la dan vid? Ah, disernman. To enn kretien, to pa enn kretien. Right? To batize, to pa batize. Pe inport ki to ete, to enn vivan, to enn imin lor later. Tou kiksoz ki to fer, to bizin rod disernman, to bizin rod revelasion, to bizin rod konfirmasion. Right? Si to dan laverite, si to ena rezon, ouswa to dan erer, dan seki to pe fer, dan desizion ki to ena pou pran, dan parol ki to ena pou dir. Amen, amen, aleluya, gloire à Dieu. Ou pou trouve ki, right, dan sa letan la, dan Izrael, ti ena boukou bann dezobeisans. Ki bann dezobeisans ti ena? Zot ti servi boukou bann idol, priye et bann idol, priye et bann stati, bann imaz taye, priye et ros, priye et dibwa, priye et feray, priye et sipa ki ete, right, donk priye et dimoun mor, priye et dimoun ki ankor vivan, priye et bann gran dimoun ki ankor vivan, priye et bann gran dimoun ki ankor mor, parey kouma dan Rodrig ena fer sa, al priye et mor dan simitier. Labib, wi, li dir nou koumsa, pran swin de nou bann mor. Pran swin de nou bann mor, pa savedir amenn delo, amenn dipin, sardinn, lot, lot, non. Pran swin de nou mor, savedir netway tonm la. Netway tonm la, tir bann move zerb ki ena lor la, si trouve bizin ranz enn kavo lor la, nou ranz enn kavo lor la, si nou trouve, kouma dir, bizin krepi tonm la, nou krepi tonm la, si nou trouve bizin repintir tonm la, si nou trouve bizin fak enn de trwa kout pios letour tonm la, nou fer li. Si nou trouve bizin met enn griy anler lor tonm la, nou fer li. Me kan Labib dir pran swin de te mor, li pa pe dir twa koumsa, ale al priye et mor. Al koz et papa mor, et mama mor, et granper mor, et ayer granper mor, right, et gran dimoun mor. Non, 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 non. Right? Sel Die ki to bizin priye, se sa Die ki pena zimaz la. Se sa Die ki, kouma dir dan Labib la, kouma dir dan le Logos la, zame personn pa'nn trouv so figir, zame personn pa kone kouma li ete. Se sa Die ki nou bizin priye. Amen, amen, aleluya, gloire à Dieu. Mem Zezi, li'nn dir twa pa priye et li. Li dir twa, tout ce que vous demanderez à mon Père en mon nom, il vous le donnera. Savedir kan nou priye, nou priy swa Sintespri, swa nou priye Per Eternel, swa Leternel, swa Abba Per, swa Segner, o non de Zezi. Me nou pa dir Zezi o non de Zezi. Nou pa dir Zezi o non de Zezi. Nou dir Sintespri o non de Zezi. Nou dir Segner o non de Zezi. Nou dir Abba Per o non de Zezi. Nou dir Per Eternel o non de Zezi. Nou dir Segner o non de Zezi. Amen, amen. Kifer? Parski Zezi kone ena, kapav ena bann idolatri. Laparol de Die, li kler. Li dir twa, Zezi ti enn imin avan tou. Avan ki li ti Fis de Die, li ti Fis de Die dan lekor enn imin. Li ti Fis de Die dan lekor enn imin. Akoz samem ki li dir, right, kifer mo reexplike ankor. Kifer nou dir ki, right, sa Die ki nou servi la, li enn Die la Sint Trinite, enn Die ki exis an trwa personn. Se trwa personn diferan sa, hein. Zot enn sel Die. Kifer zot enn sel Die? Parski zot azir an parfet akourite. Zame ou pa pou trouv ki Sintespri vinn kontredir Zezi Kris. Zame ou pa pou trouv ki Zezi Kris vinn kontredir Leper, non. Touletrwa ena zot letan ki zot azir, ena zot dimansion ki zot azir, ena zot fason ki zot azir. Me bann fason ki zot azir, li an akor avek aksion lezin lezot. Right. Boukou dimoun, zot negliz Lesintespri. Zezi Kris, linn mor e linn al osiel pou ki Lesintespri retourn lor later. Right. Lesintespri sel, Lesintespri tousel kapav fer le va-e-vien ant lesiel ek later. Se Lesintespri ki pran nou lapriyer depi lor later, li amenn li dan lesiel kot Bondie. E se Lesintespri tousel ki pran nou lapriyer, nou lexosman, lexosman nou lapriyer kot Bondie laba e li amenn li ziska nou. Amen, amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Se Lesintespri ki fer sa travay la. Ouswa si Lesintespri li pa pou fer travay la, li pou deleg enn anz ou enn arkanz ou enn serafin ou enn seribin pou fer travay la. Amen, amen, alelouya, gloire à Dieu. Aster Lesintespri, kan li amenn li dan lesiel, li amenn li avek Zezi Kris. E Zezi Kris, li amenn li avek Leper. Se enn lasenn sa. Sakenn ena so travay pou li fer. Ou pa pou trouv lot pe rant dan travay so kamarad kouma ou pou trouve la, ena kapav, right, inn kre enn lorganizasion, ouswa inn kre enn parti politik. Apre pou trouve, seki sipoze sef la, right, lot tipiti ki ape vinn pran so plas. Non, non, non. Dans le ministère, dans le royaume de Dieu, le royaume de Dieu, c'est un royaume d'ordre, un royaume discipliné. Alor, lev de Die osi, si vreman nou enn serviter, nou enn servant de Die, lev ki nou pe fer, minister ki nou pe amene, right, li bizin enn minister dord, li bizin enn lev dord. Donk, nou pa kapav pe dir ki nou servi Bondie, me selman dan nou legliz, ena ladilter, ena lafornikasion, ena linses, ena livrongri, ena linfami, ena lakipidite, ena lidolatri. Non, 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 non. Akoz samem ki pou trouve kifer dir ki Lesintespri, li linterseser. Interseser ki ete, savedir intersede. Savedir se li ki dibout pou twa dan to konba. Se li ki al lager pou twa. Li koumadir linterseser. Lesintespri, li kouma enn avoka. Kan to al lakour, to pa kone ki to pou al dir dan lakour ki to fer, to pey enn avoka. To pey enn avoka pou al diskit to kes. Lesintespri enn avoka li. Se li ki ale, ki al pled to sitiasion, ki al pled to koz avek Zezi Kris. Lerla Zezi Kris, li, li ale, li amenn li devan Leternel. Lerla Leternel, li, li deside si pou exos li ouswa non. Si Leternel osi li amenn lexosman, lerla li donn Zezi Kris sa pouvwar la. Lerla Zezi Kris, li, swa li delege enn anz pou al dir Sintespri sa, swa li dir Sintespri limem. Amen, amen. Alelouya, gloire à Dieu. Ou pou trouve ki dan Izrael, inn ena boukou bann dezobeisans, akoz ou pou trouve, right, minister Moiz, Moiz, le premie paster, Moiz so minister, inn enn minister kaotik, enn minister katastrofik, enn minister laont. Kifer? Akoz toukou li ti intersed pou bann likou red, bann latet dir, bann pa konpran. Ler to dir enn zafer, la deklar pli kone ki twa. Zot ki pli kone. Pena lobeisans, pena lerespe pou lom de Die, pena lerespe pou fam de Die, pena lerespe pou bann ansien de legliz. Avoir lerespe pou lom de Die, avoir lerespe pou fam de Die, avoir lerespe pou bann ansien de legliz, pa savedir tou seki bann la fer, nek aksepte. Si bann la pe gard fam la, parey get kouma Pol. Pol, enn zanfan dan legliz Korint, li gard fam so papa. Tou bann ansien de legliz pa'nn tou bon pou dir, "Ah, piti la, pa bon." Me Pol, li, linn ale, linn dir, li ti dan prizon, li. Linn fer enn let, linn dir, "Ey, ey, sek sa. Zot, zot pa'nn kondann sa piti la, be mwa, mo kondann sa piti la. E mo kondann seki zot, zot inn fer." Pa akoz enn dimoun ansien de legliz, akoz 25 an paster, akoz li enn vie paster, li enn vie profet, savedir la mo pa gagn drwa dir li nanye. Non, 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 non. Si li pe fer erer, inspire di Sintespri, inspire de lobeisans di Sintespri, de lasazes di Sintespri, di konsey di Sintespri, mo bizin kapav dir li, an tout sazes, an tout amitie, an tout zanties, mo bizin kapav dir li, avek firer sint, mo bizin kapav dir li, "Ey, seki to pe fer pa bon." Zeroboam ti enn lerwa, me ti enn lerwa ki ti dan lidolatri, dan ladezobeisans, ki ti pe prostern so de zenou devan Baal, devan Molok, par so lidolatri, par so sorselri. Amen, amen, alelouya, gloire à Dieu. Alor Die, ki li fer? Right? Ou pou trouve ki dan Izrael, dan Izrael, ou pou trouve ki ti deza ena bann profet. Ou pou trouve ki ti deza ena bann profet. Ti deza ena enn vie profet. Me sa vie profet la, sete enn profet de Leternel. Me sa profet la, sa vie profet la, li, eski li pa'nn trouv bon pou dir sa lerwa la, be seki to pe fer pa bon? Konbien paster la ki swazir lekonfor? Swazir lekonfor. Ah, atansion, gagn problem ek lotorite. Tou lotorite pe fane. Tou lotorite pe fer bann domine et dimoun, et ti dimoun. Pa pou al dir pou res trankil ki fer. Tansion so legliz ferme. Tansion sa larzan ki gouvernman donn so legliz la, gouvernman aret donn li sa larzan la. Right. Me laparol de Die ki li dir, celui qui cherche à gagner sa vie, à sauver sa vie, la perdra. Mais celui qui donnera sa vie volontairement, la gagnera en abondance. Savedir kan nou swazir bann pozision, nou swazir lekonfor, nou dir, ah, pa pou al koz kont lotorite. Nou trouve ki lotorite pe, antan ki enn om de Die, lotorite pe fann dal, ou bizin kapav dir li, eh, aret fer domine ti zanfan, et zanfan dimoun, et zanfan Bondie. Aret fer domine et ti dimoun. Non, ena boukou ki res trankil. Ena osi dan legliz, li trouve ki paster la pe fann dal, li trouve paster la pe gard ser dan legliz. Li trouve ki fam paster pe gard frer dan legliz. Li trouve bann dimoun ki ena minister louanz, minister adorasion, dan ladilter, pe vann ladrog, pe vann ganja, pe fer zis tou kalite kiksoz ki kontrer laparol de Die, me ki fer pa pou dir. Pa pou dir ki fer, akoz inn swazir lekonfor. Tansion gagn problem. Tansion blam vinn lor legliz. Si blam bizin vinn lor legliz pou legliz la korize, glwar a Die. Si legliz la bizin blame pou zot kapav sanze, pou lorgey ek larogans kapav tonbe dan legliz la, glwar a Die. Se sa ki lapot Pol inn fer. Il cria contre l'autel par la parole de l'Éternel et il dit, Autel, autel, ainsi parle l'Éternel, voici, il naîtra un fils à la maison de David, son nom sera Josias. Il immolera sur toi les prêtres des hauts lieux, qui brûlent sur toi des parfums, et l'on brûlera sur toi des ossements d'hommes. Right. Enn zafer ki nou bizin konpran bien kler. Ena boukou dimoun kapav dir, ah, wa, e pa gagn drwa alime. Get ou pou trouve dan Labib, bann la ti alim lansan. Me pa ti alim lansan pou Mama Kali. Pa ti alim lansan pou Hanuman. Pa ti alim lansan pou Lavierz Mari. Pa ti alim lansan pou Zozef. Pa ti alim lansan pou Sin Zorz. Pa ti alim lansan pou Sin Benwa. Pa ti alim lansan pou Vishnu, pou Muruga. Pa ti alim lansan pou Mahomed. Pa ti alim lansan pou Bouda, pou Mahome. Non, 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 non. Ti alim lansan pou Leternel. Tou kiksoz ki ou fer, si ou pe fer li pou Leternel, Leternel li pran plezir ladan. Tou kiksoz ki ou fer, si ou pe fer li an omaz a Leternel, si Die li pe pran plezir ladan, se ki ou pe ador Leternel kan ou pe fer sa. Me sirtou kan ou pe fer enn kiksoz, ou kapav pe loue osi, hein? Ou kapav pe sant enn kantik ki glorifie Sintespri, ki glorifie Die, me Die pa pran par ladan. Ou kapav ena enn zoli lavwa, ou enn sant de Leternel, me Die pa pran plezir dan seki ou pe fer. Kifer? Parski li pa trouv ena li dan seki ou pe fer. Ou kapav paster, ou pe prese, zoli, zoli predikasion ou pe dir. Ler ou pe prese, leker kontan. Me selman pena sanzman. Pep la pa sanze. Ou'nn pres lor lidolatri, me pourtan ou trouve bann ser la ankor idolat. Ankor met linz kourt vinn legliz, ankor met bann gro, gro linet soley vinn legliz. Non, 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 non. Ankor gard mari dimoun, ankor dan ladilter. Non, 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 non. Amen, amen, aleluya, glwar a Die. Die avoy enn zenn profet pou vini dir lerwa Zeroboam, pou koz kont lotel ki zot ti pe servi, ki zot ti pe ador bann idol, ki zot ti pe ador bann fo die, e osi pou dir ki ena enn lot lerwa ki pou vini, ki pou ranplas Zeroboam, lerwa Zozias. Et le même jour, il donna un signe en disant, C'est ici le signe que l'Éternel a parlé, voici l'autel se fendra, et la cendre qui est dessus sera répandue. E pou trouve, kouma mo'nn dir, minister, vre minister, se enn minister de revelasion, enn minister de konfirmasion, enn minister de disernman. Ou pou trouve ki, kan Die, sa profet la, kouma ou trouve ki vreman sa zenn profet la, malgre ki li zenn, kouma ou trouve ki vreman se Die ki'nn avoy li, parski inn ena bann manifestasion de Lespri. Inn ena bann manifestasion de Lespri. Kan li'nn dir sa, ena bann sign ki'nn akonpli pou dir ki vreman li pe vinn de Die. Lotel ki Zeroboam ti pe fer lidolatri lor la, lotel la inn fann an de. E bann lasann ki ti ena lor lotel la, inn fann, fann partou. Lorsque le roi entendit la parole que l'homme de Dieu avait criée contre l'autel de Béthel, il avança la main de dessus l'autel en disant, Saisissez-le. Et la main que Jéroboam avait étendue contre lui devint sèche, et il ne put la ramener à soi. Get ki arive. Ou pou trouve ki kan enn kikenn vreman, li pe vinn de lapar de Die, e si ou konbat sa kikenn la, ou pe konbat kont lonksion. E kan ou konbat kont lonksion, ou pe konbat kont Die limem. Alor, kan lerwa Zeroboam, li trouv sa aksion la arive. Li trouv lotel la fann an de, li trouv bann lasann fann fann partou. Ki li fer? Li rod gob sa zenn profet la. Ler li rod gob sa zenn profet la, Die avoy enn malediksion lor sa lame ki pe trap sa zenn profet la. Lame la vinn sek. Savedir lame la vinn andikape. Lame la vinn pena lavi. Li pena mouvman lor lame la. Li pena pouvwar lor lame la. Koumadir inn gagn enn konzestion dan sa lame la. Amen, amen. Alléluia. Gloire à Dieu. L'autel se fendit et la cendre qui était dessus fut répandue selon le signe qu'avait donné l'homme de Dieu par la parole de l'Éternel. Alors, le roi prit la parole et dit à l'homme de Dieu, implore l'Éternel ton Dieu et prie pour moi, afin que je puisse retirer ma main. L'homme de Dieu implora l'Éternel et le roi put retirer sa main qui fut comme auparavant. Alor, kan lerwa li trouve ki so lame, right, inn paralize, sa lame ki ti pe rod trap sa zenn profet la inn paralize, right, inn vinn ses, inn andikape, li pena okenn mouvman ladan, okenn kontrol lor sa lame la. Li dir le zenn profet, ebe, implore ton Dieu, koz avek Bondie, dir Bondie pardonn mwa, dir Bondie tir sa santans la lor mwa, pou ki mo lame revinn normal. E efektivman, le zenn profet li priye e lame lerwa retourn normal. Amen, amen. Alléluia. Gloire à Dieu. Le roi dit à l'homme de Dieu, entre avec moi dans la maison, tu prendras quelque nourriture et je te donnerai un présent. L'homme de Dieu dit au roi, quand tu me donnerais la moitié de ta maison, je n'entrerai pas avec toi, je ne mangerai point de pain et je ne boirai point d'eau dans ce lieu-ci. Amen, amen, alléluia. Donk, kifer ki li inportan ki nou ekout non selman le logos, me nou ekout osi le rema? Get sa zenn om de Die la. Die inn koz ek li atraver le logos, inn koz ek li atraver le rema osi. Amen, amen. Alléluia, gloire à Dieu. Atraver le rema, Die donn li bann revelasion. Inn dir li koumsa, be, pa manz okenn dipin, pa bwar delo, pa manz nanye, pa bwar nanye, dan okenn plas, dan okenn lakaz, dan sa landrwa kot inn vinn pronons sa malediksion la. Right. Ena bann delivrans ki kan ou al fer dan bann lakour bann dimoun, dimoun la kapav ofer ou enn zi, kapav ofer ou dipin, kapav ofer ou gato, kapav ofer ou biskwi. Right. Si Lesintespri dir ou refiz sa, ou bizin refize. Right. E get ki sa lom de Die la, li dir lerwa, li dir, ebe, mem si to pou donn mwa lamwatie to lakaz, lamwatie to rwayom, right, mo pa pou rant avek twa kot twa, e mo pa pou manz dipin kot twa, e mo pa pou bwar delo, right, kot twa. Car cet ordre m'a été donné par la parole de l'Éternel, tu ne mangeras point de pain et tu ne boiras point d'eau et tu ne prendras pas à ton retour le chemin par lequel tu seras allé. Et il s'en alla par un autre chemin, il ne prit pas à son retour le chemin par lequel il était venu à Bethel. Ou pou trouve ki mem nou bann gran dimoun lontan ki pa ti tro konn lir, ki petet mem ena pa'nn gagn lokazion al lekol, me pourtan toultan mwa mem mo rapel, mo bann gran dimoun toultan ti dir mwa, kan mo al dan enn landrwa, ler mo retourne, right, pa pas par mem semin. Right, e sa li vre, hein, li pa enn zafer manti sa. Se enn zafer laverite, li pa enn siperstision. Ou pou trouve dan laparol de Die, Die donn sa zenn profet la larevelasion. Li dir li, sa semin ki to'nn pran pou to vinn dan lavil kot sa lerwa la ete, ler to retourne, pa retourn par mem semin. Right? Apel sa, tou sa bann rekomandasion ki Leternel inn donn sa zenn profet la, apel sa loriantasion di Sintespri. Right? Get kouma dan Rodrig mem, kouma ena dimoun perdi so delivrans. Get par exanp enn ser. Right? Die ti revel mwa ki ena lonksion profetes lor so lavi. Right? Li al priye, ler li al priye, mo donn li bann oriantasion kouma li pou priye. Ler li al priye, Die revel li, be, se frer Mark ki bizin ed twa. Me dernie ler ki ser la fer? Ser la ale al dan lot legliz, e li al sou lord enn lot paster ki fer akoz paster la ena legliz, paster la ena tit paster, right? Paster la gagn alokasion ed gouvernman, lot, lot, li al ed sa paster la. Right. Li al ed sa paster la. Alor ki Lesintespri inn koz ek li mem dan so rev, inn montre li dan so rev, inn dir li koumsa, ebe, frer Mark ki bizin ed twa. Be kifer, li'nn trouv mwa pena tit. Li'nn trouv mwa pena tit, li'nn trouv mwa pena pwisans. Me pourtan, se loriantasion di Sintespri. Se Die ki ou bizin ekoute, pa ou lavwa mem, pa ou laser, pa ou lanvi, pa ou dezir. Pa seki lezot pe dir ou. Right? Me seki Die limem inn dir ou. Right? Si mo ti dir, mwa mo'nn dir ser la, right, ena bann zafer mo'nn dir ser la, mo'nn montre li tou kouma bizin priye. Me ladan seki pli drol ladan, kifer Die, lame de Die pe frap kont li, pe frap kont so bann zanfan, se parski li pa'nn ekout lavwa de Die. Die montre li dan rev, Die dir li koumsa, right, to pou mont enn profetes kouma frer Mark inn dir twa. Me selman pou to kapav mont dan sa dimansion la, fode ki frer Mark ed twa. Frer Mark ki bizin ed twa. Me ena boukou zot trouv mwa fay. Zot trouv mo latet tro sek. Mo pa per pou dir mwa, trouv mo latet tro sek. Ah wey, sa ti zanfan ton William Perrine sa, sa garson Wilson Perrine sa, bann move ras sa. Ena inn dir, mo'nn tande ek mo zorey. Dir bann move ras sa. Me mwa mo fier ki mo latet sek. Mo fier ki mo enn Perrine. Mo fier ki mo granper William Perrine. Mo fier ki mo granper, right, Simon Henriette. Mo fier ki mo granmer Ria Henriette. Mo fier ki mo granmer Youyun Perrine. Mo fier ki mo papa Wilson Perrine. Mo fier ki mo mama Gareth Perrine. Pe inport kouma li ete, ki bann vilin manier ena, me mo fier de mo fami. Kifer, se pa bann vilin manier ki ena dan lakaz nou mama, dan lakaz nou papa, ki nou grandi avek Lesegner. Parski get kan mo ti Moris, mo ti lapolis Moris. Defwa ena dimoun li ont so fami, bann fami ki'nn fer prizon, bann fami ki'nn gagn kes. Get dan kote mo mama, kouma dan kote mo papa, ena bann gran dimoun, ena enn minis Rodrig. Me ena osi, ena ki'nn voler, ki'nn plant ganja, ki'nn fim ganja, right? Ena ki'nn viol fam, right? Me tousala se mo fami, ha. Me ena bann plas dan mo travay dan Moris, dan Bwa Marsan, koumans sit nom mo tonton, "E, e, to tonton entel." Right? Kouma dir tonton entel la, lot bann gard gagn bate, twa to pa gagn bate. Savedir ena bann plas, mem sa fami ki nou trouv denigran, nou trouv, kouma dir, nou trouv sipa ki ete, sipa ki nou pe reprose, nou trouv mizer, nou trouv mizerab la, ena so plas kot li servi nou dan nou lavi sa. Ena so plas ki si nou konn servi li, ena so plas kot nou pou eleve kan nou servi li. Mo pa pe dir kouma ena dimoun fer dan Rodrig, lespri servitid. Servi bann sek tipiti, konnen sa tipiti la ena kapasite, me servi sa kapasite sa tipiti la pou li, li res monte li. Lerla ki li, li vini, li vinn donn sa tipiti la lasik. Gras a sa tipiti la, li'nn gagn milion li. Me ler li gagn sa milion la, li vinn donn sa tipiti la 50 sou. Non, non, apel sa servitid sa. Dan Rodrig ena boukou dimoun fer sa. Servi zot kamarad pou zot arive. Konnen ki entel ena kapasite. Konnen ki entel ena bann kapasite, ena lintelizans pou fer kiksoz. Servi entel pou zot, zot arive. Me ler arive ler pou gagn promosion, pou gagn elevasion, non, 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 pa pou kapav done. E, ti zanfan William Perrine sa. Sa, wa, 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 sa granper la ti ankouyonnad sa. Sa granper la ti move sa. Sa granper la ti ena gro lakoler sa. Be li osi li parey sa. A, get sa, zot kontan zoure, zot grosie sa, lot, lot. Me mwa, mo pa per, mwa. Kan nou pe mars avek Die, il est vrai, mo pe mars avek Die, wi. Ena bann kiksoz ki ankor bizin sanze dan mwa. Si ou pe vini, ou pe vinn rod defo kot mwa, ou pou trouv boukou defo. Be ou, ou pou ena defo ou? Eski ou parfe ou? Lamem Labib dir, nul n'est saint. Me nou rod laperfeksion an Kris. Mo rekonet ki mo pa parfe. Mo rekonet ki ena bann defo dan mo lavi inn sanze, me mo rekonet osi ena bann defo ki pankor sanze dan mo lavi. Me mem Die limem dan so parol, dan le Logos, li'nn dir, nul n'est parfait, mais nous courons tous à la perfection en Christ. Mo kone ki mo pa parfe. Mo kone ki defwa, parfwa, labous la sape, zoure la sorti. Kifer? Depar mo travay, depar petet listwar mo fami osi. Petet parski mo pa pe fer zefor ase, me selman nou bizin kone ki Labib dir, se pa par fors, ni par pwisans, ni par lintelizans, me se par Lesintespri. Mo'nn gagn revelasion ki enn zour mo pou vinn parfe. Me mo vinn parfe kan Lesintespri pou ranpli mwa avek so plenitid. Me an atandan, mo fer zefor. Me si ou pe vinn rod defo kot mwa, ou pou gagne, parski mo enn imin, mwa, mo fet laser. Mo fet laser e dos parey kouma ou, mo ena disan parey kouma ou, mo ena lezo parey kouma ou, mo ena laser parey kouma ou. Me selman pa vinn denigre mwa. Parski osi dan ou fami, right, ena bann leskelet dan larmwar. Parey kouma dan mo fami, ena bann leskelet dan larmwar. Dan ou fami osi, ena bann leskelet dan larmwar. Me mwa, mo kapav dir li ouverteman. Eski ou kapav dir li, eski bann defo ki ena dan ou fami, eski ou kapav vini la, ou pran mikro la, ou vinn dir, ena tel, tel defo dan ou fami? Me si ou pa kapav fer sa, pa vinn ziz mwa. Si ou pa kapav fer sa, ou pa vinn zet lapremier pier. Kifer ou pou trouve kan Zezi dir koumsa la, e, que celui qui n'a jamais péché lui jette la première pierre. Ou pou trouve pli souvan, sirtou dan Rodrig ena sa. Dimoun ki'nn fer ou tonbe, dimoun ki'nn koz ou lasit, ki'nn ed ou pou ou tonbe, sam dimoun demin pou al koz ou an mal sa. Sa bann zom ki ti vini ti amenn sa fam adilter la devan Zezi, zot ti al dormi ar fam la, zot ti. Zot inn fer zis tou kalite partouz, zis tou kalite vis, inn fer tou sort kalite konnri ar fam la. Apre kisannla inn vinn akiz fam la? Zot mem. Dan Rodrig ena boukou koumsa. Zot inn fer twa tonbe, fer lasorselri pou to tonbe. Konbien dimoun inn fer lasorselri pou so kamarad tonbe? Apel sa priyer de lam, meditasion de lam, zalouzi de lam, bouzi de lam, bann priyer relizie, lasorselri toukour, lokiltism. Fer lasorselri pou kamarad tonbe. Apre ler kamarad tonbe, tap lame. We, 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 mo ti kone sa. Mo ti kone entel pou tonbe. Sa wi, mo ti kone li pou gagn problem sa. Wi, savan sa. Wi, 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 wi. Wi, savan sa. Wi, mo konn li sa. Savan, mo sa savan. Sa wi, li bizin gagn problem mem sa. Right? Zot inn koz to lasit zot. Al fer sorselri. Mwa, mo'nn bien viv sa, mwa. Mo ankor pe viv li. Konbien ki vini koze, riye ledan blan mwa, me selman pe fer sorselri. Konbien ki'nn gard mo ex-fam, me vini vinn may mo likou? Koze riye. Mo pa per pou dir mwa. Samem ki fer diferans, samem ki fer ki mwa, mo pa pou al met pandi zame mwa. Parski fer, parski mwa, mo dimoun, mo fran, mo fran ar momem. Ena dimoun vini deklare. Li pe mor kot li, li. Li pe mor dan so fwaye, li pe toufe dan so fwaye, li. Me ki fer? Pe viv pou lizie dimoun. Pe viv par lorgey, par prestiz, par oter. Mwa non. Mo pena, je n'ai rien à faire avec tout ça, moi. Je n'ai rien à faire avec ces conneries, avec ces vaines manières de vivre, non. Kan ena pou dir enn zafer, mo dir mwa. Kan ena pou dir enn zafer, mo dir, amen, amen, alelouya. Aret, nou bizin aprann. Nou bizin kone ki lavwa ki nou ekoute. Apel sa bann oriantasion di Sintespri. Kan Lesintespri donn nou enn oriantasion, Lesintespri dir nou fer enn kiksoz, nou pa kapav fer lekontrer. Kan nou fer lekontrer, se pa lafors ki nou pe fer la. Se laser ki dibout la. Se lemond ki dibout la. Se lezev de laser ki dibout la. Se leplezir dimond ki dibout la. Non. Sa ser la, mo dir li al priye dan tel fason. Mo dir li, Die montre mwa ki ou pou enn profetes pwisan. Bann mor pou resisite dan ou minister. Ou pou enn profetes de fe. Li'nn priye. Die inn koz avek li dan enn rev, dan enn vizion noktirn, dan enn sonz. Inn dir li, ey, vreman to vinn enn profetes. Me selman, pou to resi mont dan sa dimansion la, se frer Mark ki bizin ed twa. Me li ki li fer li? Li al dan enn lot legliz, akoz paster la ena tit. Me zordi, paster la kot ete zordi? Kot paster la ete zordi? Sa kestion ki mo poze, mo pa pou al dan profonder. Parski antan ki enn serviter de Die, mo pa pou amenn blam lor Legliz de Kris. Mo pa pou amenn blam lor Legliz de Kris. Antan ki enn paster, mo pa pou amenn blam lor Legliz de Kris. Me seki mo ena pou dir, nou bizin mars. Kan nou pe servi Bondie, nou bizin aprann ekout lavwa de Die. Zob li dir, sepandan Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Ena plizier fason ki Die kapav servi pou li koz avek enn om, pou li koz avek enn owin, avek enn owint, enn serviter, enn servant. Si ou pran depi Zenez ziska Malaki, ena boukou bann profet ki Die inn revel li a zot. Me pou trouve, Die pa'nn revel li a sa bann profet la dan mem fason. Die inn revel li a sa bann profet la dan diferan fason, ki fer par rapor a zot veki, par rapor a bann zistwar ki zot inn viv. Get parey kouma Zeremi. Zeremi, se enn zanfan ki'nn pas boukou mizer. Zeremi, se enn zanfan ki'nn pas boukou mizer. Right, ou pou trouve fason ki Die inn revel li a David, fason ki Die inn revel li a Zeremi, a Zakari, a Ezekiel, li pa'nn parey. Me pourtan, tou ti profet de Leternel. Pa akoz ou paster, Die kapav vinn revel ou dan enn fason, dimoun kapav vinn priye tou, ou'nn tom anba, ler ou'nn tonbe, ler ou leve, ou'nn restore, ou'nn eleve, ou'nn gagn ou minister. Me enn lot li so minister, so elevasion kapav dan enn lot fason. So elevasion kapav trouv dan enn lot fason. So elevasion kapav trouv dan velofenn. So elevasion kapav trouv dan zom ros. Aret sa bann manier mepriz zot kamarad la. Aret sa bann manier mepriz zot kamarad, akoz ki fer? Akoz velofenn pena tit, akoz zom ros pena tit, li pena lonksion, li ena lonksion, tou dimoun ena lonksion. Bon dimoun kouma move dimoun, tou dimoun ena lonksion. Me selman pou lonksion la manifeste, ena bann plas ki nou bizin ale. Ena bann lie ki nou bizin ale pou ki sa lonksion la li manifeste, pou ki sa lonksion la li travay, pou ki sa lonksion la li pran pwisans dan nou lavi. Li azir dan nou lavi, e lerla nou eleve, e lerla nou al de glwar an glwar, de viktwar an viktwar, de progre an progre. Get sa ser la, li'nn ekout laser, li'nn ekout lom. Me finalman, li pa'nn ekout lavwa de Die, li pa'nn ekout so disernman, ki fer defwa, ki arive, ena dimoun, right, lespri reze. Ena bann dimoun, li kapav pran bann move desizion par bann lespri reze. Lespri reze, savedir li al swazir. Li kapav, tou kapav kouma enn reveran Rodrige dir, ena bann ser la met 1000 zom devan zot la. 999 bon ladan, enn sel pa bon, li al swazir sa pa bon la. Vre, a? Apre la vinn plore. Ah, mo mari fer mwa mizer. Ah, mo mari vakabon. Ah, mo mari soular. Ah, mo mari isi. Ler to dir kit sa mari la, right? To trouve la, get twa gro lizie rouz. Get twa gro lizie rouz, right? Koumadir la to pe ofans zot. Ah, we, vreman, kan ena fwaye li. Ah, be, lerla mo kit sa mari la, bon, be kot mo pou gagn fwaye? Hein? Ler mo bizin mo plezir la, mo bizin mo bon la, kot mo pou al gagn sa? Right, non. Bann fo rezonnman, bann forteres, bann oter. Right? Donk, tousala bizin tonbe dan le nom de Jésus-Christ. Tou bann forteres, bann fo rezonnman, bann oter, bizin tonbe dan le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Nou bizin mars dan lobeisans, wi, me dan lobeisans de Die avan tou. Dan lobeisans de tou seki vinn de Die avan tou. Die kapav koz avek nou atraver bann rev, atraver bann vizion, atraver bann disernman, atraver bann sonz, atraver so panse ki amenn dan nou panse. Me ena diferan fason ki Die kapav koz avek enn om. Die kapav koz avek enn om atraver so serviter, atraver so servant, atraver so owin. Die kapav servi mem enn bourik. mem enn korbo, enn martin, enn tourterel, pou li vinn koz avek enn kikenn. Die kapav servi mem enn ivrogn pou li vinn koz avek enn kikenn. Amen, amen. Aleluya. Gloire à Dieu. Donk, apel sa loriantasion di Sintespri. Sa zenn profet la, li gagn bann rekomandasion de lapar de Leternel. Leternel, li dir li, ale al koz kont Zeroboam, al koz kont sa pep idolat la, al koz kont sa pep adilter la, al koz kont sa pep dezobeisan la. Li dir koz kont lotel, e li dir li tou ki koze bizin dir kont lotel la. E li dir li osi, ler li koz kont lotel la, dan fason ki li dir li koze, ki pou arive, lotel la pou fann an de, tou bann lasann ki lor la pou fann fane. Li dir li osi, ler li fini fer sa, pa manz nanye, pa bwar nanye dan lakaz personn, dan sa lakour la, dan sa pei la, dan sa patri la. Amen, amen, aleluya. Aster, get ou pou trouve aster. Kan ou enn tipiti, Die koz avek ou, ou pou trouve bann vie profet, pou ena bann vie profet ki pou zalou. Pou ena bann vie profet ki pou zalou. Pou ena bann vie profet ki pou vinn dir, "Ah, lapriyer frer Mark Tit Albert, ah, frer Mark Tit Albert, ah, frer Mark pankor sanze, ah, frer Mark isi, frer Mark laba, frer Mark ena tel, tel defo." Right? Ah, bann vie profet. Or, il y avait un vieux prophète qui demeurait à Bethel. Ses fils vinrent lui raconter toutes les choses que l'homme de Dieu avait faites à Bethel ce jour-là et les paroles qu'il avait dites au roi lorsqu'ils en eurent fait le récit à leur père. Il leur dit : Par quel chemin s'en est-il allé ? Ses fils avaient vu par quel chemin s'en était allé l'homme de Dieu qui était venu de Juda. Ou pou trouve ki, right, kan Die koz avek enn kikenn ki pena tit kouma mwa koumsa. Mo pena tit, mwa. Me pourtan, Die koz avek mwa. Ena boukou dimoun ki mars avek mwa, ena inn abandonn mwa, inn larg mwa dan milie sime, ena inn atak mwa tou, e ankor pe atak mwa. Me pourtan, ena bann elevasion ki zot inn gagne atraver lonksion ki Die inn met dan mwa. Ena bann elevasion, ena bann pwisans, ena bann nivo ki zot inn gagne, ena bann revelasion ki zot inn gagne kan zot inn mars, zot inn seminn ansam avek mwa. Ou pou trouve ki kan Die servi bann zenn profet, kouma mwa koumsa, pou ena bann zalou ki pou eleve. Bann vie profet, bann dimoun ki ansien dan legliz, ou pou trouve pou vinn dres kont sa zenn profet la. Me sa zenn profet la, li, li bizin kone ki lavwa li ekoute. Sa zenn profet la, parey kouma sa ser ki Die ti dir mwa, li pou vinn enn profetes la. Li, li ti bizin kone li, be ki lavwa to bizin ekoute. Be frer Mark, tou seki frer Mark, to mem to labous inn dir, tou seki frer Mark dir inn vinn vre. Be kifer kan sa lot dimoun la vini, vinn koz frer Mark an mal ek twa, be kifer to'nn ekout li? Savedir to'nn toufer, savedir to'nn ipokrit. Savedir sa mesanste la dan twa sa. Amen, amen, aleluya. Nou bizin vey bien ki lavwa nou ekoute, disernman, revelasion, konfirmasion, ankor enn fwa. Amen, amen, aleluya. Ou pou trouve sa vie profet la, li zalou. Kifer? Tou sa letaz ti la li. Be, to pa'nn trouv sa? Be kifer to pa ti trouv sa? Kifer to pa'nn dir sa? Kifer to pa ti dres kont sa? Tou sa letan ki to la la. To enn paster, to ena vizion, to ena revelasion, tou disernman pou twa, tou revelasion pou twa. Be kifer to pa'nn trouv sa, twa? Kifer to pa'nn tann sa? To pa'nn trouve ki Zeroboam ti dan lidolatri? To pa'nn trouve ki Zeroboam, sak fwa ki li ti pe alim sandal, lansan, labouzi, lalanp delwil lor sa lotel la, pou die Baal, pou die Molok, pou bann die etranze, li ti dan ladilter, li ti dan lidolatri, li ti dan dezobeisans a Leternel? To'nn swazir lesilans, to'nn swazir lekonfor. Ah, me aster kan Die swazir enn tipiti, e pli souvan ki Die swazir enn tipiti ki pa kone kot sorti. Enn tipiti pa kone kot sorti, enn zenn profet pa kone kot sorti, Die swazir sa pou vini donn leson bann vie profet, bann vie paster, bann ansien de legliz. Aster bann zanfan sa vie profet la, right, li rakont sa vie profet la, be ki sa zenn profet la inn fer? Right, inn ena enn zalouzi ki'nn drese dan leker sa vie profet la. Vie profet la demann so bann zanfan, be vie profet la, be kan li'nn pase, be kosa li'nn pase? Dan ki simin li'nn pase? E li swiv sa zenn profet la alatras. Et il dit à ses fils : Sellez-moi l'âne. Ils lui sellèrent l'âne et il monta dessus. Il alla après l'homme de Dieu et il le trouva assis sous un térébinthe. Il lui dit : Es-tu l'homme de Dieu qui est venu de Juda ? Il répondit : Je le suis. Savedir to bizin kone ankor enn fwa ki lavwa ki to ekoute, ki dimoun to les rant dan to perimet. To pou trouve ki lekol d'Abraham, la première école d'Abraham, quitte ta patrie, la déconnexion. Quitte ta patrie, quitte ton pays, quitte la maison de ton père. Me Abraham, ki li fer li? Abraham, inn amenn la maison de son père avek li. Abraham, inn amenn la maison de son père avek li. Ki inn amenn? Inn amenn son neve Lot avek li. Konbien problem, konbien lanmerdman ki Abraham inn gagne akoz li inn amenn Lot ek li? Die pa'nn kapav donn li Izaak, tan ki lot, so neve, ti dan kwin li. Kisannla to ekoute? Die donn twa enn revelasion, twa, to ale, to al dir, to trouv enn tel paster la, to al dir, we, ou kone paster, yer swar, Die ti fer mwa rev, Die ti donn mwa enn rev, dan sa rev la, Die dir mwa, mo pou vinn ris, ris, ris. Die dir mwa, mo pou vinn enn profet pwisan, enn gran dimoun pwisan, enn paster pwisan, enn om dafer pwisan. Twa, to ale, to al rakont paster. Eski Die dir twa al rakont vie profet? Eski Die dir twa al rakont sa, sa? Eski Die dir twa al rakont enn kikenn sa? Mem nou rev, mem nou rev ki nou gagne, nou sanz, nou bann bon kiksoz ki nou gagne, nou bann disernman ki nou gagne, nou pa al rakont tou dimoun. Pa koz, vous autres, pa tou frer ki frer, pa tou ser ki ser, pa tou dimoun ki'nn batize ki frer, pa tou dimoun ki'nn batize ki ser, pa tou paster ki paster, pa tou evanzelis ki evanzelis, pa tou apot ki apot, pa tou profet ki profet, pa tou dokter ki dokter. Akoz samem ki fer ki Zezi inn dir, ena plizier don, enn sel Lespri, me plizier don. Aspir o don le meyer. Meyer don se disernman avek lamour. Pa koz le dir twa kontan, to kontan tou dimoun. Tou dimoun to invit kot twa. Twa, to ena enn mari, twa. To bann ser an Kris pena mari, to les vinn kot twa. Twa, to ena mari, twa. To bann kamarad fam ki pena mari, to kontign vini, to dir, "Eta, yer swar, to kone mo mari ti dormi ek mwa. Yer swar, wi, mo mari, wi, wi, sa kalite plezir mo mari inn fer mwa." To ale, to al rakont li, me li napa. To al rakont to kamarad fam, me li, to al rakont to kamarad fam, to al rakont to ser an Kris ki napa mari. Apre to trouv drol, demin bann sorselri, enn bann zalouzi, mari de nwi, fam de nwi koumans vinn dan to fwaye. Apre to trouv drol, demin to mari koumans trap twa bate. Koumans bat twa dimi mor. Apre to trouv drol ki apre demin to fam koumans fer dezord. Non, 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 non. Tou kiksoz ki nou fer, nou bizin fer li par revelasion, par disernman, par konfirmasion. E nou bizin kone osi ki lavwa ki nou ekoute. Sa vie profet la, li, li kone ki Die inn dir sa zenn profet la, li. Defwa sa bann vie paster la, zot, zot konn tou lor twa. Zot kone ki minister Frer Mark, kouma ena boukou inn dir mwa, "Eh, Frer Mark, ou pou ena enn gran, gran minister, Frer Mark." Gran, gran minister la, me zame dir mwa ki ete. Gran, gran minister la ki ete? Ki mo pou ete? Enn paster, enn evanzelis, enn apot, enn profet, enn dokter, enn sakrifikater, enn pret, enn bishop, enn reveran, enn arkbishop? Ki mo pou ete? Eski mo pou enn sant de Leternel? Eski mo minister li pou dan louanz, li dan ladorasion? Wi, Frer Mark, wi, ou pou ena enn gran, gran minister. Wi, wi, me gran minister la, zame inn resi dir mwa ki sa gran minister la. Bann vie profet. Pa ale al konfie twa, kan Die inn koz avek twa, pa ale al konfie twa avek bann vie profet. Bann vie profet, bann vie profet, se bann paster ki lontan dan legliz. Bann evanzelis, bann apot, bann profet, bann dokter de laparol ki lontan dan legliz. Bann sakrifikater, bann pret ki lontan dan legliz. Bann vie profet, se bann ser, bann frer an Kris ki lontan dan legliz. Ki lontan dan legliz, ki lontan dan minister dan legliz. Se sa bann vie profet. Pa ale, me kan Die koz avek twa, pa al rakont to revelasion agos adrwat. Pa al koz to revelasion, pa al koz to bon zafer ki Die inn donn twa. Pa al vann to destine, to planet avek bann vie profet. Alors il lui dit, "Viens avec moi à la maison et tu prendras quelque nourriture." Get sa vie profet la kouma mesanste. Get sa vie profet la kouma bandi. Sa vie profet la, li kone li ki Die inn dir sa zenn profet la. Parey kan to al dan legliz, ale al rakont paster tou. Paster la trouv tou lor twa, li, to pa bizin rakont li twa. Li trouv kiksoz, li trouv enn ta kiksoz lor twa, li kone ki to pou vini, li kone ki to pou marye, me li pa dir twa. Kifer? Bann atoufer. Kifer li pa dir twa? Pou li kapav blok twa, pou li kapav risk kiksoz kont twa. E osi, pli souvan ena, kifer li pa dir twa nanye? Pou li gard twa laservitid. Ouswa li kapav dir twa enn ti bout. Ler li dir twa ti bout la, to fini vinn esklav ek sa ti bout la la. Lerla to santi twa koumadir to ena enn det anver sa paster la, to kontign vinn dan so legliz. Lerla to pa ti dan plas, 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 to pa ti dan plas. Pa ale al rakont to bann revelasion a bann vie profet. Pa al rakont to revelasion avek personn, sof si Die dir twa al rakont li. Si Die dir twa al rakont li avek enn dimoun, to al rakont li. Me toultan kan to rakonte la, avan to rakonte, to bizin fini sekirize dan lesan de Zezi. Mem to lonksion, to de zorey, to de lizie, to narinn, to de lame, to de lipie. Kouma to trouv enn lot dimoun dan enn lot legliz vini, ape vinn ver twa pou vinn dir twa bonzour, fini sekiriz twa dan lesan de Zezi. Fini rann twa invizib, sekiriz to lonksion, sekiriz ton lwil dan lesan de Zezi. Parski kan to pe donn enn dimoun enn lame, enn beze, to pe dir enn dimoun bonzour par enn anbrasad, to donn li lame, Kapav ena bann transfer. Ena dimoun, right, zot kapav risk bann kiksoz avek twa. Alors il lui dit, viens avec moi. Savedir le vie profet pe dir avek le zenn profet, viens avec moi à la maison et tu prendras quelque nourriture. Li kone li, sa vie profet la, kot li reste. Li res dan mem patri, dan mem landrwa, dan mem distrik ki lerwa Zeroboam, kot lamalediksion inn al prononse. Alor sa vie profet la, li kone ki sa zenn profet la pa gagn drwa vinn manz la, pa gagn drwa vinn bwar nanye dan sa patri la li. Me get ki li fer, bandi, bann mesanste, bann meskin, bann ipokrit, bann sournwa. Mais il répondit, je ne puis ni retourner avec toi, ni entrer chez toi, je ne mangerai point de pain, je ne boirai point d'eau avec toi en ce lieu-ci. Get la ou trouve lor konfesion sa zenn profet la. Zenn profet la, li mem inn dir la, so labous mem pou kondann li la. Parski par so labous, li'nn dir sa vie profet la, mais il répondit, je ne puis ni retourner avec toi, ni entrer chez toi, je ne mangerai point de pain, je ne boirai point d'eau avec toi en ce lieu-ci. Car il m'a été dit par la parole de l'Éternel, tu n'y mangeras point de pain et tu n'y boiras point d'eau et tu ne prendras pas à ton retour le chemin par lequel tu seras allé. Gete, kisannla inn dir li dir sa? Eski li ti bizin dir sa, sa vie profet la, li? Konbien, ena bann legliz mo'nn ale, ena inn reve, inn rev larzan, inn reve pou gagn gro larzan, ouswa inn reve pou gagn le travay. Ale al dir paster, al dir vie profet. Ale al dir paster dan sa legliz la, ler gete bann la bloke. Ler gete gave bann la bloke, ler gete pa gagn travay. Lot dimoun ki dan legliz la ki gagn sa travay la. Vie profet. Kisannla ti dir sa zenn profet la? Ale, pa koz ler dir twa dir laverite, to bizin dir tou laverite. Pa koz ler dir twa, Labib dir twa dir laverite, wi, la, to ki, to nek ale, to al debwal tou laverite. Si to enn rev lor la, to ale, to al dir to enn rev lor, to al dir paster, to enn rev lor, to al dir apot, to al dir evanzelis, to enn rev lor. Non, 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 non. Tou kiksoz ki nou fer, nou fer par revelasion, nou fer par disernman, nou fer par konfirmasion. Zenn profet la ale, li al devwal so sekre. Li al devwal enn pwin inportan avek sa vie profet la, enn pwin ki pou koz so lasit. Enn pwin ki pou koz so lasit. Amen, amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Amen, amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Ou pou trouve ki, right, nou bizin kone, right, pa fer konfians personn. Right, laparol de Die, li kler ladan. La confiance de l'homme est vaine. La confiance de l'homme est trompeuse. Li dir kouma si to met to konfians dan enn imin, se enn abominasion devan Leternel. Sa imin la, li pou trair twa. Get par exanp, ena dimoun, ena bann fam, sirtou bann fam, hein. Ale al rakonte, e twa, yer swar, to kone mo mari inn aste enn frizider pou mwa. Right? Apre kave, demin li trouve kouma dir li gagn bann latak. Right? Li gagn bann latak akoz sa mari la inn aste sa frizider la pou li. Kouma li gagn bann latak la? So lennmi inn kone ki so mari inn aste enn frizider. Kouma so lennmi inn kone? Kifer? Sa dimoun ki linn ale, sa fam ki linn al rakonte ki so mari inn aste enn frizider pou li la, inn ale, inn al dir sa avek so pir lennmi. E sa pir lennmi la pe zwe li lasorselri. Lerla ki to pou al dir? To pou al ziz sa dimoun la? Ayo, alor mo rakont intel, mo ti krwar intel mo kamarad, mo ti krwar intel mo konfidan, ler gete intel trair mwa, ler gete intel vann twa. Be to'nn fer pese twamem. Kisannla inn dir twa dir li? Eski to kone kan to'nn al dir li sa sekre la, eski to kone ki to'nn fer pese twamem devan Leternel? La confiance de l'homme est vaine, la confiance de l'homme est trompeuse. Si to met to konfians dan enn imin, Labib dir, li pou trair twa, e se enn abominasion devan Leternel, enn pese grav devan Leternel. Labib, li exort twa, li dir twa, confie-toi en l'Éternel. Kan to ena enn problem, enn sousi, enn lazwa, enn sitiasion, confie-toi en l'Éternel. Ou kone lapriyer se kwa? Boukou dimoun pa konpran kwa lapriyer, nek vini pran lapriyer Sin Zorz, lapriyer Sint Krwa, lapriyer sipa ki lapriyer, lapriyer Mari, lapriyer Zozef, lapriyer Sin Misel Arkanz, lapriyer Sin Benwa, fer tou sa la, fer enn litani. Non, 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 se pa sa lapriyer. Lapriyer, so premie definision, se enn konversasion avek Die. Lapriyer, so premie definision, so vre definision, se enn konversasion avek Die. Ou pou trouve o tan de lobeisans, Adan ti ena enn konversasion avek Die. Savedir lapriyer. Savedir lapriyer, se ki ou ale, ou al dir Die, fer kouma dir ou mari pa pe dormi ek ou, ou mari pe trouv ou pi, ou mari pe trouv ou sal, ou mari pe trouv ou fre, ou mari pe dir ou li pa gagn bon ek ou, ou fam pe dir ou so lot bann zom pli fer li gagn bon ki tou, right? Ou al konfie ou avek Die. Ou ale, ou ale, ou dir, Segner, be, ou kone, be, get sa. To dir ki il n'est pas bon que l'homme soit seul. Wi, Segner, to donn mwa enn fwaye. Right, mo kontan dan mo fwaye, mo kontan mo fam, mo kontan mo mari, mo kontan mo zanfan. Me get la, mo mari pe mepriz mwa, mo mari trouv mwa pir, mo mari trouv mwa vilin, mo fam trouv mwa pir, mo fam trouv mwa vilin. Mo fam trouv ki mo fre, mo fam dir li pa gagn bon ar mwa, mo mari dir li pa gagn bon ar mwa. Ou al konfie ou avek Die, ou rakont Die sa problem la. Ou dir, Segner, mo plas sa sitiasion la dan to lame. Mo plas tou bann lapenn, tou bann soufrans ki sa mari la, ki sa fam la pe fer mwa. Mo plas li dan to lame. Tou bann solitid ki mo pe santi, Segner, mo bizin lafeksion. Mo pe bizin mo mari pou dormi ar mwa, mo pe bizin mo fam pou dormi ar mwa. Li pa oule, Segner. Mo plas sa dan to lame, Segner. Mo atann de twa, Segner. Mo esper de twa, Segner. Pran kontrol, Segner, o nom de Zezi, par le san de Zezi. E si ou ena lang, ou parl an lang. Ou si ou pena lang, ou dir o nom de Zezi, par le san de Zezi, ouswa ou loue, ou adore, ou pou trouve pou ena lexosman. Se sa lapriyer. Lapriyer pa vini pran lapriyer Sin Zorz, lapriyer Sin Benwa, lapriyer Sint Krwa, pa kone ki lapriyer ankor. Resite, resite, me pa tourn nanye. 10 an, 20 an, resite, pa tourn nanye. Non, lapriyer se enn konversasion avek Die. Et il lui dit, moi aussi je suis prophète comme toi, et un ange m'a parlé de la part de l'Éternel et m'a dit, ramène-le avec toi dans ta maison et qu'il mange du pain et boive de l'eau. Il lui mentait. Ou trouve, get ki Labib dir. Ena boukou dimoun li fer sa. Right. Frer Mark inn priye ar li, inn semine ar li, inn dir li, Die inn revel frer Mark ki li pou enn profetes, li'nn al priye, limem li'nn gagn revelasion. Apre, li ale, li al dir sa profet, profet vinn koz manter ar li. Paster vinn koz manter ar li, evanzelis vinn koz manter ar li, dokter de laparol vinn koz manter ar li, apot vinn koz manter ar li. Right, dir li kouma, e, to kone kave, e, Bondie inn dir mwa. Right, Bondie inn dir mwa koumsa la, be, right, e, pa al kot frer Mark, to bizin pa al kot frer Mark, to bizin vinn kot mwa dan legliz kot mwa, mwa ki paster. Right. Kouma mo'nn dir, vre minister, se minister de revelasion, de konfirmasion, de disernman. Sa zenn profet la, kan sa vie profet la inn dir li sa, ki li ti bizin fer li? Li ti bizin kestionn Die lor la, li ti bizin amenn sa devan Die, li ti bizin dir, e, be Segner, be to inn dir mwa enn direktiv, me la aster sa vie profet la pe vini, pe vinn dir mwa koumsa la, to inn dir li koumsa la, e, al ek li, ale dan so lakaz, al manz dipin, al bwar delo dan so lakaz. Ah, Die ti pou reponn li? Eski ou krwar Die pa ti pou reponn li? Die ti pou reponn li parski li enn profet de Leternel. Me ki li'nn fer li? Li'nn swazir pou ekout bann vie profet. Parey kouma ena, li pa'nn swazir pou ekout sa lavwa de Die, le rema ki'nn koz dan li, li. Li pa pou ekout le rema ki'nn koz dan li. Die inn koz ek li atraver so rev. Inn dir li, e vreman, to pou vinn enn gran profetes kouma frer Mark inn dir twa. Savedir li'nn gagn konfirmasion de seki frer Mark inn dir li, de seki Die inn dir li atraver frer Mark. Li'nn gagn lakonfirmasion dan sa rev la, dan sa sonz la, dan sa vizion noktirn la. Me li ki li'nn swazir li? Li'nn swazir pou al ekout bann vie profet. Li'nn swazir pou al ekout. Akoz samem ki fer ki ou bizin kone, right, ou enn kretien, ou pa enn kretien, ou enn mizilman, ou enn boudis, ou enn indou, pe inport ki ou ete, ena trwa lavwa ki koz avek ou. Ou lavwa mem, lavwa didiab e lavwa di Sintespri. Kan nou koz lavwa didiab, se bann malgas ki dan nou, bann lespri ki dan nou, ki parfwa derout nou, ki parfwa fer nou pran bann move desizion, ki al koz nou lapert, ki al koz nou larwinn. Sa kikenn la, li, li ti bizin kestionn Die li. Si oka ou si inn arive enn fo profet, enn fo paster, enn vie profet, enn vie paster inn vini dir li, ey, se frer Mark inn dir twa la, non. Be pa kot frer Mark to bizin ale. Frer Mark pa paster li. Ouswa bann ki dir, e, be frer Mark so fwaye pa drwat li. Ah, wa, e, frer Mark ena tel, tel sitiasion li. Wa, donk, aster, ki sa ser la ti bizin fer? Li ti bizin kestionn Die lor la li. E, be Segner, be to'nn donn mwa enn revelasion dan rev, ki mo vinn enn gran profetes, e se frer Mark ki pou ed mwa rant dan sa dimansion la. Be aster, to paster ki apel paster entel, inn vini, inn vinn dir mwa koumsa la, be pa kot frer Mark ki mo bizin ale, vinn kot li, li pou ed mwa. To'nn dir li vinn kot li, to'nn dir li ki mo bizin vinn kot li pou li ed mwa, lerla mo pou eleve. Right, eski la de lavwa ki'nn koze la? Kan ou get la, la, dan sa zistwar la, de lavwa ki'nn koze la. Parey kouma dan sa text la, de lavwa ki'nn koze. Die inn dir zenn profet la, pa manz dipin, pa bwar delo dan okenn plas, dan okenn lakaz, dan sa landrwa kot inn al pronons malediksion la. Alor, vie profet li, li vini, li vini, li dir koumsa, e, be Die inn vini, inn dir mwa, e, be dir twa swiv mwa, ale al dan mo lakaz, manz dipin e bwar delo dan mo lakaz. E ou pou trouv so lasit la. E Labib dir, il lui mentait. L'homme de Dieu retourna avec lui et il mangea du pain et but de l'eau dans sa maison. Comme ils étaient assis à table, la parole de l'Éternel fut adressée au prophète qui l'avait ramené. Et il cria à l'homme de Dieu qui était venu de Juda : Ainsi parle l'Éternel, parce que tu as été rebelle à l'ordre de l'Éternel et que tu n'as pas observé le commandement que l'Éternel ton Dieu t'avait donné. Parce que tu es retourné et que tu as mangé du pain et bu de l'eau dans le lieu dont il t'avait dit, tu n'y mangeras point de pain et tu n'y boiras point d'eau, ton cadavre n'entrera pas dans le sépulcre de tes pères. Et quand le prophète qui l'avait ramené eut mangé du pain et qu'il eut bu de l'eau, il sella l'âne pour lui. L'homme de Dieu s'en alla et il fut rencontré dans le chemin par un lion qui le tua. Son cadavre était étendu dans le chemin. L'âne resta près de lui et le lion se tint à côté du cadavre. Amen, amen, aleluya. Right, ou pou trouve, gete. Kouma mo dir o debi de se mesaz, dimoun ki pli souvan pou koz to lasit, sam dimoun ki demin pou ale, sam premie dimoun ki pou vini, pou vinn akiz twa devan lepep, pou vinn akiz twa devan dimoun, pou vinn met to defo deor sa. Parey kouma lafam adilter, sa bann zom la ki'nn fer li fer ladilter, enn inn dormi ek li, inn fer zis tou kalite vis ek li. Apre samem bann ki vini gob li par lame, redi, amenn devan Zezi, dir, "E, Segner, be kouma," gard, si ou al lir Labib, ou trouve, li dir, "Segner, Rabi, cette femme a été prise en flagrant d'adultère." Be kouma to'nn kone li dan ladilter? Kouma to'nn kone li ti pe fer ladilter dan sa ler la? Be ki to ti pe fer la, twa? Ki to ti pe fer la? Kouma to'nn kone li ti pe fer ladilter? Savedir to ti la to osi, non? Be aster si to ti la to osi, be ki to ti pe fer la? To ti pe gete? To ti pe atann to tour to osi? Ah, donk, amen, amen, aleluya. Ou trouve, get la. Sa vie om de Die la, li'nn koz manter sa zenn om de Die la. Sa vie profet la, li'nn koz manter sa zenn profet la. Li dir li, "E, lanz de Leternel inn koz avek mwa, inn dir mwa, e, dir twa swiv mwa, vinn kot mwa dan mo lakaz." Premie dabor, kouma sa zenn profet la inn retourn laba, ebe, li pa'nn trouve li mem li, li fer dezobeisans. Li pa'nn trouv enn dezobeisans, li ti kestionn Die lor la. Mo pa dir ou ki sa vie, Die pa kapav vinn koz atraver sa vie profet la. Dan sa text la, ou trouve Die inn mete, il mentait, sa vie profet la. Inn koz manter sa zenn profet la. Me kapav arive, vremem Die ti koz ek sa vie profet la. Me selman sa zenn profet la ki ti bizin fer li? So responsabilite, li ti bizin kestionn Die. Li ti bizin kestionn Die lor sa revelasion ki sa vie profet la. Eski vremem vinn de Die sa revelasion la, ouswa non? Pa tou revelasion ki vinn de Die. Pa bliye, mem Satan fer mirak, vous. Mem Satan fer mirak. E ou pou trouve kouma mo dir, sa vie profet la, li ki'nn koz lasit. Li ki'nn koz lasit sa zenn profet la, e li mem li ki vini, vinn propoz, vinn expoz defo, febles sa zenn profet la devan lepep. Et voici des gens qui passaient virent le cadavre étendu dans le chemin et le lion se tenant à côté du cadavre, et ils en parlèrent à leur arrivée dans la ville où demeurait le vieux prophète. Lorsque le prophète qui avait ramené du chemin l'homme de Dieu l'eut appris, il dit, c'est l'homme de Dieu qui a été rebelle à l'ordre de l'Éternel, et l'Éternel l'a livré au lion, qui l'a déchiré et l'a fait mourir, selon la parole que l'Éternel lui avait dite. Amen, amen. Aleluya. Gloire à Dieu. Donk, zot pou trouve ki nou bizin kestionn Die toultan. Pe inport, mem nou santi ki Die inn donn nou enn vizion, enn sonz, enn revelasion, enn profesi, enn disernman. Toultan nou bizin remet sa an kestion. Nou bizin poz Die, kestionn Die lor la. Segner, be entel inn gagn tel, tel profesi pou mwa. Entel inn gagn tel, tel vizion pou mwa. Entel inn gagn tel, tel revelasion pou mwa. Entel inn gagn tel, tel rev pou mwa. Entel inn gagn tel, tel mesaz pou mwa. Eski vreman sa mesaz la, li vinn de twa? Eski vreman sa profesi la, li vinn de twa? Me si Die donn ou lakonfirmasion osi, ou bizin rod enn konfirmasion de lakonfirmasion. Be Segner, be si vreman twa ki'nn koz avek mwa, inn donn mwa sa konfirmasion la, right? Be donn mwa enn sign. Donn mwa enn sign, afin ki mo krwar ki se twa mem ki'nn donn mwa sa konfirmasion la. E ou pou trouve Die pou donn ou. Die pou donn ou. Amen, amen. Aleluya. Mwa, Die donn mwa. Kan mo kestionn Die, Die donn mwa. Amen, amen. Aleluya. Gloire à Dieu. Ay, pa bliye ki minister, vre minister ki vinn de Die, se enn minister de revelasion, se enn minister de konfirmasion, se enn minister de disernman. Toultan nou bizin remet noumem an kestion e nou bizin remet bann revelasion ki nou gagne, ki Die donn nou, right, bann disernman, bann profesi, bann mesaz ki Die donn nou toultan, atraver noumem, atraver nou rev, atraver lezot, atraver so win. Toultan nou bizin kestionn sa bann revelasion la, sa bann profesi la. Toultan nou bizin al devan Die ek sa. Be Segner, entel inn dir mwa, linn gagn tel, tel zafer. To inn dir li tel, tel zafer pou mwa. Eski vreman twa? Eski sa revelasion la, li vinn de twa? Eski sa profesi la, li vinn de twa? Eski sa revelasion la, li vinn de twa? Eski sa mesaz la, vreman, li vinn de twa, Segner? Right. Si Die donn ou enn konfirmasion, rod enn konfirmasion ki pou konfirm lakonfirmasion. Lerla mem ki pou mars dan lapridans. Parski Labib i ansegn nou mars dan lapridans. Ayez la prudence du serpent. Enn serpan, kan li marse, li pa nek ranpe, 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 li ale li. Li ranp enn tigit, forse, forse, li ranp 1 met. Apre li get gos, li get drwat, li reget gos, li reget drwat, apre la li kontigne. Li ale koumsa, li ale koumsa, ziska seki li ariv dan bit. Nou pa kapav nek vini akoz enn kikenn li ena tit, sipa li sort deor, e sirtou bann seki sort deor la, sa bann profet ki sort deor la. Nou bizin kestionn Die lor la. Mwa, mo kestionn Die lor la, mwa. Sa bann profet ki sort deor. Nou bizin kestionn Die lor sa bann profet ki sort deor la. Ena boukou ladan ki servi bann lespri dezo, bann lespri Mami Wata, bann larenn de kot. Kouma Die pe amenn mwa dernieman la, yer Die donn mwa enn vizion, enn piramid ki dibout lor Rodrig. Right, vey bien, bann seki pe swiv bann paster deor, bann profet deor, kestionn Die. Fer Zeremi 33, le verse 3, kot Die koz avek le profet Zeremi, li dir, "Jérémie, invoque-moi et je te répondrai, je t'annoncerai des grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas." Lerla ou dir, "Segner, mo invok to nom dan lam entel." Si ou pe swiv tel profet ki sorti deor, pe inport kot sa li sorti, enn paster, ou pe dout lor deroulman bann selil, bann kilt ki deroule dan sa legliz la, dan sa minister la, ou dir, "Segner, mo invok to nom dan lam entel, amenn mwa dan laprofonder de son lam, revel mwa tou bann mister profon ki ena dan so lam, revel mwa tou bann fas kase ki ena dan so lam, o nom de Zezi, par lesan Zezi. Revel mwa tou seki kasiet dan sa dimoun la, o nom de Zezi, par lesan Zezi." Si sa zenn profet la ti fer sa, li pa ti pou mor, lion pa ti pou desir li, lion pa ti pou touy li. Amen, amen, aleluya, gloire à Dieu. Donk, mo rann Bondie gras, mo dir Bondie mersi pou tou bann dimoun ki pou ekout se mesaz, ki pou et beni par se mesaz, ki pou et eleve par se mesaz, ki pou et delivre par se mesaz, ki pou et restore par se mesaz pou laglwar de Zezi Kris. Mo rann Bondie gras, right, pou tou bann bon later, pou tou bann bon leker, bann bon lam, bann lam fertil, bann leker fertil, bann leker atantif, bann lam atantif, dan ki sa parol la inn tonbe zordi ou demin ou sak fwa ki zot pou ekout sa parol la, mo rann Bondie gras, mo dir Bondie mersi. Amen, amen, aleluya, gloire à Dieu. Right, ki lanz de Leternel li kanpe otour de zot, o nom de Zezi, otour de zot lakaz, otour de zot dibien, otour de zot posesion, tou bann posesion, tou bann dibien ki zot inn gagne par gras, o nom de Zezi. Ki lanz de Leternel li akonpagn zot, li devan zot, partou kot zot ale, o nom de Zezi Kris de Nazaret. Soyez bénis, peuple de Dieu. Amen, amen. Aleluya. Gloire à Dieu. Amen.